Ben Shen Qing. Tüm gece roman okuduğum için kalp krizinden gittim. Talihsizce bu saray entrikalarıyla dolu hikayenin içine düştüğüm yetmiyormuş gibi, üstelik daha başındayken kadın kahraman tarafından işi bitirilecek olan bir figüran oldum. Efendim lütfen acele edin. Yoksa İmparatoriçe Hazretlerine saygılarını sunmak için geç kalacaksınız. Anladım. O kadar güzelsiniz ki, İmparator sizi görünce kesinlikle hayran kalacak. Güzel olmanın ne faydası var? Bu yüzbaşıma. İyilikten çok dert getirecek. Size saygılarımızı sunarız İmparatoriçe Hazretleri. Herkes ayağa kalksın. Teşekkür ederiz İmparatoriçe Hazretleri. Oturun. Lütfen kusura bakmayın Hazretleri, ancak imparator bu sabah biraz geç ayrıldığı için ona biraz daha fazla eşlik ettim. İmparatora hizmet etmekle çok yorulmuş olmalısın. Şimdi otur. Çok teşekkür ederim İmparatoriçe Hazretleri. Yılan seni. Ben sadece orada öylece oturuyordum ama Groom Yu benden şimdiden nefret etmeye başladı. Kadın kahraman henüz saraya girmeden ben gitmiş olur muyum acaba? Bundan sonra her kim olursa olsun, imparatora iyi hizmet etmeli ve en kısa zamanda gebe kalarak imparatorluk soyunun devamını sağlamalı. Emredersiniz. Groom Yu zorba biri, imparatoriçe ise sinsi. Görünüşe göre kadın kahraman saraya gelene kadar sabredip, hikaye hakkındaki bilgilerimi kullanarak onun tarafına geçmeli ve asıl senaryoyu takip etmeliyim. Hikaye sona erip de o valide sultan olduğunda, o zaman rahat bir hayat yaşayabilirim. Fakat kahramanın saraya gelmesine daha 2 yıl var. Bu tehlikeli haremde eli kolu bağlı oturamam. Eğer bu sarayda hayatta kalmak istiyorsam, en önemli şey imparatorun gözdesi olmaktır. Liangren, şu birkaç gündür saraya yeni giren küçük hanımların hepsi sırayla geceyi majesteleriyle geçirdiler. Sadece bir kişi kaldı, o da sendin Liangren. Sevgi kazanmak için illa sıraya girmek gerekmez. Ben ilk dikkat çeken kişi olmak istemiyorum. Bu uyuşuk hali tıpkı kraliçe annenin sarayındaki küçük beyaz kediye benziyor. Oldukça sevimli. O geldi. Sizi selamlarım majesteleri. Cariyeniz olarak sizi selamlıyorum majesteleri. Hükümdarlığınız sonsuz olsun. Şu ifadeye bakarsak mahsus dikkat çekmeye çalışıyormuş gibi görünmüyor. Derdiniz ne? Kalmama izin vermiyorsunuz. Ağzını bile açamıyor. Epey dürüst birine benziyor. Ayağa kalkabilirsin. Cariyeniz. Cariyenizin bacakları uyuştu. Balık tutmaya devam et. Güle güle majesteleri. Bu gece yanıma gelmesi için haber gönderin. Emredersiniz. Pis imparator. Dizlerim çok ağrıyor. Saat kaç oldu? Bu imparator hala gelmezse uyuyup kalacağım. Majesteleri şu an çok meşgul. Bu yüzden Lady Shen geri gönderilsin diye emir verdi. Bu pis imparator benimle dalga mı geçiyor? Böyle bir şey olduktan sonra, bundan sonra sarayda nasıl kalırım? Millet gülmekten ölmeyecek mi? Zaten zor olan hayatım şimdi daha da berbat oldu. Buraya gel. Şuna bak. Hala yemeğini yiyebiliyor. Her şeye rağmen nasıl hala bir şeyler yiyebiliyor? Majestelerinin bazen devlet işleri yoğun olabilir. Elbet başka bir fırsat olur. Başka bir fırsat mı? Daha ilk geceyi birlikte geçirme denemesinde işler ters gitti. Dış görünüşü güzel olduğu için sevilir diye düşünmüştük. Meğer o güzel yüze yazık olmuş. Dün Dudley'e sordum. Sen de benimle gelmek ister misin? Ne demek istiyorsun sen? Kraliçe,
Sabah erkenden görevlilerle o eski püskü kumaşları ve takıları gönderdi. Bugün gibi aşikar bir şekilde gözdağı vermek değil mi? İmparatorun gözüne giremedi. Kraliçe de onu sevmiyor. Bir daha nasıl şansı döner? Ama Liangren iyi kalpli biri. Bize karşı da nazik. Biraz daha mı beklesek? Aptal, kalacaksan kal. Kendi isteğiyle gitmesi iyi oldu. Her gün ondan şüphe etmekten kurtulurum. Zahua Sarayı'nda sadece sadık kişilere yer var. Efendimiz. Dün, onu gerçekten geri mi gönderdiler? Evet, Lady Shen, çağrılıp da ilk geceden geri gönderilen ilk cariye oldu. O halde bu gece yine onu çağırın. İmparatorun hala Lady Shenyi hatırladığına inanamıyorum. Majestelerini selamlıyorum. Bana darıldın mı? İnanılmaz. Kim darıldığını söylemeye cesaret edebilir ki? Asla cüret edemem. Edemez misin? Yoksa hiç darılmadın mı? Bu konu kapanmayacak, değil mi? Ben sadece korkuyorum. Majestelerinin benden bıkmış olmasından korkuyorum. Ayağa kalk. Bu imparator ne kadar da kışkırtıcı. Gel üstümü değiştirmeme yardım et. Bir düğmeyi açmak bu kadar uzun mu sürer? Bilerek beni sınıyorsun. Gerçekten çok narin birisin. Düğme açmayı bile beceremiyorsun. İşte açtım. Buraya gel. Bir de üstüne ben mi atılmalıyım? Bu adam hem çok kışkırtıcı hem de çok iyi rol yapıyor. Peki, sen rol yapıyorsan ben de yaparım. Dürüst olmak gerekirse, vücudu ve görünüşü gerçekten muazzam. Hadi rol yapmaya devam et. İçten içe kendini zor tutuyorsun. Demek romanlarda yazanlar doğruymuş. Kendimi parçalara ayrılıp yeniden birleştirilmiş gibi hissediyorum. Zhao Hai, su hazırla. Ve yemeği servis edin. Kurbağa yağlı papaya tatlısı mı? Bu imparatorun nesi var acaba? Bu fiziğimle bir de bunu mu yiyeceğim? Neden yemiyorsun? Tadı güzel değil. Cesaretin gerçekten yerinde.
Servis ettiğim yemeği reddetmeye cüret ediyorsun. Efendimiz, tadı gerçekten hiç güzel değil. Pekala. Sevmediysen yemek zorunda değilsin. Gerçekten şımarık bir bebeksin. Bir yemek için bu kadar tantanaya değer mi? Eğer güzel şeyler yemek istiyorsan birilerinin seni geri götürmesini sağlarım. Öyleyse önce kıyafetlerimi değiştirmeye gidiyorum. Efendimiz, peki Lady Shen? Ödüllendirilecek. Mutfaktakilere söyle dikkatli olsunlar. Yemek yiyişine baksana. Sanki hayatında hiç iyi bir şey yememiş gibi. Ayrıca tüm bu ödülleri nakit paraya çevirin. Anlaşıldı efendim. Oturabilirsin. Geçen günlerde majesteleri saray işleriyle ilgilenmekten seni ihmal etti. Çok korktun mu? Rütben düşük olduğundan bu saraydaki hadımlar güce göre muamele etmeyi severler. Seni üzdüler mi? Hikayenin aslını bilmeseydim, neredeyse imparatoriçenin bu iyiliksever tavrına kanacaktım. Sen imparatoriçesin. Gerçekten üzülüp üzülmediğimi bilmiyor olamazsın, değil mi? Haddime değil efendim. Majesteleri sefaya düşkün biri değildir. Çoğu zaman devlet işleriyle meşguldür. Sakın yanlış anlama. Artık majesteleri seninle beraber oldu. Bundan sonra elbette. Kimse seni üzmeye cüret edemez. Sayın imparatoriçem, yorgunluktan her yanım ağrıyor. Siz nasıl majesteleri sefayı sevmez dersiniz? Yoksa majestelerini yanlış mı tanıyorsunuz? Teşekkür ederim imparatoriçem. Majestelerine canla başla hizmet edip bir an önce çocuk sahibi olman en doğrusudur. Bu sarayda güzel kadından bol bir şey yok. Majestelerinin aklında kalmak hiç de kolay değildir. Henüz çok gençsin, iyi süslenmeli ve fırsatları iyi değerlendirmelisin. Teşekkür ederim imparatoriçem. İmparatoriçeyi de selamladığıma göre görevim resmen başladı demektir. Bundan sonra bu sarayda neler olacağı tamamen bu imparatorun bana ne kadar bağlanacağına bağlı. Asıl hikayede imparatoriçe hiç hamile kalmıyor ve bir çocuk sahibi olabilmek için çok acımasız yöntemlere başvuruyor. Hatta annelerden kurtulup çocuklarını alıyor. Ya ben hamile kalırsam? Olmaz. Junhua, bilirsin, eskiden beri tıp kitaplarını severim. Bugün, imparatoriçeden aldığım öğütler üzerine kendimi geliştirmeye karar verdim. Geçen gün o kitaplarda gördüğüm bazı güzellik tariflerini denemeliyim. Hemen eczaneden biraz bitki al gel, ikimiz için kaynatıp kullanacağız. Peki, hemen gidiyorum efendim. Çabuk ol. Geçtiğimiz şu günlerde büyük çabalarla güzellik bakımı bahanesini kullanarak temin ettiğim şifalı bitkiler sadece bu birkaç hapı yapmaya yetti. Yine de bunlar yeterli olmalı. İzinsiz bebekten korunmak sarayda büyük bir suç, bu yüzden Chunhua'ya söylememek en iyisi. Liangren. Groom Yu birkaç gündür güzellik ve cilt bakımı üzerine çalıştığınızı duydu ve oldukça etkili olduğunu biliyor. Bu yüzden sizi Zongyu Sarayı mekanına davet ediyor. Sizin tariflerinizi kendisi de denemek istiyor. Yine alttan almak zorundayım. Liangren uygunsuz bir zamanda geldiniz. Hanımefendimiz yeni istirahat etti. Bu yüzden lütfen biraz bekleyin. Sorun değil. Sadece 2 gece imparatorla beraber oldum diye Groom Yu beni hemen hedef aldı.
Bu dünyaya gelmeden önce en azından zengin bir holdingin kızıydım. El bebek gül bebek büyümüştüm. Hiç böyle çile çekmişliğim yoktu. Bu durum gerçekten çok can sıkıcı. Liangren, hanımefendi uyandı. İçeri girin. Kötü kadın. Lady Shen, vücudun neden bu kadar zayıf? Birazcık ayakta kalınca dayanamaz oldun. Madem ayakta duramıyorsun, o zaman diz çöküp tarifleri öyle yaz. Pekala. Siz çok değerlisiniz efendim, isterseniz yanımda getirdiğim bu merhemi önce başkasının üzerinde deneyeyim. Böylece size hizmet edenler de nasıl uygulandığını öğrenir. Bakalım o zaman. Ayaktayken net göremiyorum. Diz çökmüş halde yap. Nasıl isterseniz. Artık daha fazla katlanmayacağım. Evet. Artık hizmet etmiyorum. Ekselansları, bir doktor çağıralım mı? Olmaz. Eğer kraliçe duyarsa, imparatorun önünde arkamdan yine planlar çevirir. Ona biraz daha soğuk çay verin. Lütfen beni bağışlayın. Ladin Zaoyi. Sen. Ekselansları, bu sefer bayıldığı yer bizim Zongyu sarayıydı. Eğer dışarıda bir yerde bayılsaydı, kraliçe ekselansları bunu hemen öğrenirdi. O zaman gidelim artık. Görgüsüz ve kaba hali gerçekten can sıkıcı. Peki. Liangren, iyi misin? Onunla uğraşmaya değmez. Gürültü yapmaya gerek yok. Ama Yoksa durumu imparatora mı haber vermeliyiz? Onun statüsü ne? Benimki ne? Ben buna layık bile değilim. Sadece bayılmış olmam bir yana, bugün burada Groom Yu'nun sarayında gitmiş olsam bile şu an Yuan Ling meseleyi geçiştirecektir. Sadece güzelliğiyle ön planda olan küçük bir Liangren mi? Yoksa arkasında güçlü bir ailesi olan Groom Yu mu? Daha önemli? Mesele sadece imparator da değil. Benim seçmem gerekse ben de Groom Yu'yu seçerdim. Liangren, iyi günler mutlaka gelecektir. Şu an bunları kafana takma sakın. Aslında 1-2 yıl düşük profil çizip asıl kız saraya gelince ona sığınmayı düşünüyordum. Ama bu durum gerçekten çok onur kırıcı olmaya başladı. Olmaz. Bundan sonra kendi bildiğim gibi ilerleyeceğim. Hikayenin asıl gidişatını kız gelene kadar boş vereceğim. Madem rahat bir hayat yaşamak istiyorum, o zaman gözde biri olmam şart. Görünüşe göre tarzımı değiştirme vaktim geldi. Majesteleri, Bu nedir? bu bir raket topu ve ben bu oyunda gerçekten çok iyiyimdir. Majesteleri izlemek isterler mi? Sarayınıza uğramadığım zamanlarda da hep böyle kuralları ihlal mi edersiniz? Öyleyse izlemek istemiyor musun? Eğer ben oyununu pek beğenmezsem ne olacak? O zaman efendim, beni cezalandırırsınız. Pekala. Önce bir oyna da görelim. Daha az önce mağdur olan sen değil miydin? Oynadığım sırada her şeyi anladım.
Majesteleri aslında benim oynamamı istemiyor değil, sadece benim bu halimin başkaları tarafından görülüp yakışıksız bulunmasından korkuyor. Bu yüzden bilerek beni korkuttun değil mi? Sınır tanımazlık bu. Öyleyse efendim, beni cezalandır. Liangren, Grumyu İmparatorluk bahçesinde yere düşüp kaza geçirdi. Saray görevlileri onu kıpırdatmaya korkuyorlar. En yakın saray bizimki olduğu için şimdi Grumyu'yu buraya getiriyorlar. Hikayenin aslına bakılırsa Groom Yu'in bu bebeği hiç olmayacaktı. Zaten bir gün bebeği kaybedeceğini biliyordum. Bu işe bulaşmak istemiyordum. Ama gel gör ki bahçede böyle bir olay yaşanması gerçekten beklenmedik bir felaket oldu. Hükümdar daha dün yanıma gelmişken bugün bunun olması sahiden sadece bir kaza mı? Bir kadının çocuk dünyaya getirmesi gerçekten de bir dert. Neler oluyor orada? Ben de bilmiyorum efendim. Wen Qiu aniden yanına Groom Yu alarak Zhaohua Sarayı konumuna geldi. Wen Qiu, bana her şeyi detaylıca açıkla. Bu Grumyu meselesi tam olarak nedir? Grumyu bugün biraz bunaldığını hissetti. Biraz temiz hava almak için bahçeye gitmek istedi. Kim bilebilirdi ki çardağa vardığı an ayağı birden kayıverdi. Hamileyken daha dikkatli olması gerekmez miydi? Neden öylece dışarılarda geziniyordu? Efendim. Majesteleri. Kraliçem. Zaoyi dayanılmaz karın ağrıları çekiyor. Ayrıca bir miktar kanaması oldu. Ona ilaç verdim fakat pek bir etkisi olmadı. Akupunktur bile durumu kontrol altına alamıyor. Korkarım bebek artık tutunamaz. Elinizden geleni yapın. Eğer bebekten şimdi kurtulursak, Zaoyi'yi tehlikeden koruyabiliriz. İkisini de kurtarmaya çalışırsak, ikisini de kaybedeceğiz majesteleri. Öyleyse bebekten kurtulun. Majesteleri. Efendim, buna inanamam. Küçücük bir düşüşle bebek gerçekten gidebilir mi? Majesteleri, tam 4 aydır bu çocuk benimle. Artık iyice büyümüş ve yerleşmişti. Aniden hatırladım. O sırada ayağım sanki bir şeye çarpmıştı. Evet, buydu işte. Majesteleri, birisi canımı yakmak istiyor. Majesteleri. Bunu araştırın. Emredersiniz. Bir bileklik. Bitti. Demek bu o inciymiş. Hani birkaç gün önce imparatorluk bahçesinde gezerken kopan inci bilekliğimdeki incilerden biri. Bu bir kaza mı yoksa bir komplo mu? Hedef ben miyim yoksa Groom Yu mu? Anlat. Efendim, saray çalışanlarından duyduğuma göre, Lady Shen hanımefendi birkaç gün önce imparatorluk bahçesine gittiğinde bileğindeki inci bileklik bilinmeyen bir sebeple aniden kopmuş. Görünen o ki Wen Qiu'nun bulduğu o bileklikten düşen inci. Majesteleri ben yapmadım. Majesteleri, Lady Shen bana zarar verdi. Lady Shen, bu ne cüret? Majesteleri Groom Yu hanımefendi normalde imparatorluk bahçesine pek gitmez. Ayrıca onun tam o noktadan geçip benim düşürdüğüm o inciye basarak yere düşeceğinden nasıl emin olabilirim ki? Majesteleri, gerekirse canımı vereyim. Fakat asıl suçlunun serbest kalmasına asla izin veremeyiz majesteleri. Zhao Hai. Yanına Wen Qiu ve saray hekimiyi alarak Zhongyu Sarayı'ya git. Kullanılan her bir eşyayı iğneden ipliğe iyice araştırın. Emredersiniz. Aslında ana karakter saraya gelene kadar olayların dışında kalmayı planlıyordum. Ancak ucu bana dokunduğuna göre hem Groom Yu'nun başına gelenleri çözmeli hem de kendi masumiyetimi kanıtlamalıyım. Majesteleri, Zongyu Sarayı içinde şüpheli hiçbir şey bulunamadı. Lady Shen, hala bahaneler üretmeye mi çalışıyorsun? Bu imkansız. Hepsini kontrol ettiniz mi? İlaç kalıntılarını falan? Kontrol ettim. Majesteleri, neden hala Lady Shen'i yakalatmadınız?
Bu sinsi canavar kadın bebeğimizin gitmesine sebep oldu. Sen, şimdilik iyice dinlen. Emin ol senin için adaleti sağlayacağım. Shen King hadi düşün. Şu saray entrikası kitaplarını bir hatırla. Fark edilmeden zehirlemek için nasıl yöntemler kullanılırdı? Saray hekimi, ilaç kabının kapağını kontrol ettin mi? Wen Qiu, git getir. Peki. Majesteleri, bu bambu sarı otunun kokusu. İmparatorluk Hastanesi'nin hazırladığı ilaçlarda bu maddeden hiç yoktu, majesteleri. Efendim, birisi gerçekten bana kötülük yapmak istiyor. Bu sarayda bu kadar taş kalpli birinin bir hanedan varisine zarar vermeye cüret etmesi inanılmaz. İçiniz rahat olsun kız kardeşim, majesteleri ve ben asla onu cezasız bırakmayacağız. Majestelerine arz ederim. Groom Yu'in bebek bakım ilaçlarına erişimi olan her hizmetliyi tek tek sorguladım. Sadece ecza bölümünden genç bir görevli kayıp, az önce Soğuk Saray'daki kör kuyuda artık nefes almadığını fark ettik. Kaldığı odayı arattığımda, içinde Groom Yu'yu suçlayan bazı yazılar bulduk. Efendim? Yazılana göre Groom Yu yüzünden, önemsiz bir mesele için kız kardeşi cezalandırıldığı için, içinde büyük bir kin beslemiş. Ayağa kalkabilirsin. Efendim, yemin ederim yapmadım. Majesteleri önünüzde eğiliyorum. İmparatoriçe Ana sizi huzuruna bekliyor. Gerçekleri ispatlayacak şahit yok. Fakat bir eczacı çırağı onca kontrolden sıyrılıp zehirli ilacı Groom Yu'in sarayına sokabildiyse, bu kadar gücü olan ve Groom Yu'in çocuk sahibi olmasını istemeyen tek bir kişi var, o da İmparatoriçe. Bu konu burada kapandı. Groom Yu'in yanındaki hizmetçiler işlerini iyi yapmamışlar. Hepsine değnek cezası verilsin. Anlaşılan şu pislik imparator da bunun İmparatoriçe'nin işi olduğunu tahmin etti. Sadece İmparatoriçe Ana ve İmparatoriçe'nin ailesinin saygınlığını korumaya çalışıyor. Ayrıca ortada kesin bir delil olmadığı için olayın üstünü örtmekten başka çaresi kalmadı. Majesteleri, bu plan o kadar ince düşünülmüş ki, haremde bunu yapabilecek tek bir... Groom Yu. Groom Yu, bunun İmparatoriçe'nin işi olduğunu bilse de, öfkesinin bana sıçraması an meselesi. Bir an önce şu an Yuan Ling'i etkilemem gerek. Lady Shen bu da ne? Beni görmemiş gibi mi yapıyorsun? Sadece aceleyle saraya dönmeye çalışıyordum, hükümdarımız beni arar da bulamaz diye korktum. Ne demek istiyorsun sen? Bana hava mı atıyorsun? Groom Yu meselesi yaşandığından beri hükümdar seni bir kez bile yanına çağırdı mı? Gözden düşmüş biriyken hala bu ne cüret? Seni pislik. Hükümdar senin bu masum ve zayıf görünüşüne aldanmış olabilir ama ben asla kanmam. Güzellik Kiao ne yapıyorsunuz? Güzellik Kiao, Lady Shen, Kraliçe Ekselansları sizi çağırıyor, lütfen gidelim. Neler oluyor burada? Lady Shen haddini aşıp bana kafa tuttu. Ben de sadece ona bir ders veriyordum. Efendim, hayır, yapmadım. Anlat bakalım. Majesteleri ekselansları birkaç gün önce güzellik Kiao hanımefendi bahçede hanımefendiye çay servis ettirip sert sözlerle onu tehdit etti. Hanımefendi korktuğu için o günden beri odasından çıkmıyordu. Az önce de güzellik Kiao'ya karşı bir saygısızlık etmedi. Sadece aceleyle çıktığı için arkasındaki güzellik Kiao'yu fark etmedi. Ancak güzellik Kiao bir anda çıkıp hanımefendiyi hem darp etti hem de hakaretler yağdırdı. Yalan söylüyorsun. Ben ona ne zaman vurdum?
Eğer bir daha böyle saçmalarsan yemin ederim seni. Yeter artık. Güzellik Kiao. Hepimiz majestelerinin eşleriyiz. Birbirimize kız kardeş gibi davranmalıyız. Eğer herkes senin gibi davranırsa, o zaman düzen diye bir şey kalmaz. Bugün kararımı verdim. Önce senin adını taşıyan mühürlü levhayı kaldıracağım. Hemen sarayına geri dön ve yaptıklarını iyice bir düşün. Kuralları ne zaman tam olarak öğrenirsen, o levha ancak o zaman yerine geri konacak. Efendim kraliçem, hatamı anladım. Lütfen beni bağışlayın. Güzellik Kiao, kendi ayağınla ayağıma kadar geldin. O kibirli hükümdarın beni hatırlaması için seni kullanırsam sakın benden bilme. Efendimiz, mühürlü levhaları seçme vaktiniz geldi. Neredeyse yarım aydır haremi hiç ziyaret etmediniz. Kimin mühürlü levhası kaldırılmış? Efendimize arz ederim ki kaldırılan levha güzellik Kiao'inkidir. Kendisi bugün Fengi Sarayı'da hiçbir neden yokken Lady Shen'ye vurdu. Bizzat kraliçemiz emrettiler ve mühürlü levhasını iptal ettiler. O halde bu gece Zahua Sarayı'ya gidiyoruz. Efendim, o günden sonra majesteleri çok uzun zamandır Zauhua Sarayı'na uğramadı. Şimdi ne yapacağız? İşte geldi ya. Sarayın kapısını neden kapattınız? Yoksa beni istemiyor musun? Bilerek yapmadım. Lütfen kızmayın majesteleri. Doğruyu söyle. Son zamanlarda sarayda yine kurallara aykırı bir şeyler mi yaptın? Asla cüret edemem. Sadece birkaç gün önceki Grumio olayı beni çok korkuttu. Burası kraliyet bahçesine yakın olduğu için sürekli birileri gelip geçiyor. Eğer beni çağırmak isterseniz, birilerinin haber vereceğini düşündüm. Neden korkuyorsun? Sana zarar vermeye kim cesaret edebilir? Sarayda böyle sessiz kalarak sorunlardan uzak durmaya çalışıyorum. Böyle güzel bir yüzle, zaten haremde tüm dikkatleri çekiyorsun. Üstelik çok da uslusun. Sakin olman güzel. Grum Yu sana bir bedel ödetti mi? Bu kadar korktuğuna göre o gün gerçekten dehşete düşmüşsün. Hayır efendim. Zor durumda kalmamdan korktuğun için baskı görsen de söylemiyorsun. Ne kadar tatlı birisin. Pekala. Bir sorun olmamasına sevindim. Sana hediye ettiğim bilezik nerede? O bilezik çok görkemliydi. Merak etme, bu sarayda kararları ben veririm. Onu takmana izin veriyorum. Ishuan Yuanling, son gelişinizdeki o özel andan sonra sanki bambaşka bir dünyanın kapısı aralandı. Sana hediye ettiğim bu altın halhal, ayak bileğinde, gerçekten çok güzel görünüyor. Majesteleri? Acaba kendisi tuhaf hobiler mi edindi? Aslında, ben senin gibi küçük bir yaratık yüzünden yoldan çıktım. Odanın içinde o kadar kurallara aykırı şeyler yapıyorsun ki, beni bile kendine benzettin. Aman neyse, siz imparatorsunuz, ne derseniz doğrudur. Az kalsın unutuyordum. Şu an Yuanling kadim bir imparator. Eğer kendimi gerçekten serbest bırakırsam, şu an Yuanling muhtemelen korkudan mahvolur. Epey cesursun doğrusu. Şu haremi görüyor musun? Oradaki hangi kadın böyle göstere göstere bana sığınmaya cesaret edebilir? Korkmalı mıyım, hükümdarım? Yanınıza uzanabilir miyim? Onun ne iyi bir aile geçmişi var, ne de yakınında bir ebeveyni. Onun bu koca saraydaki tek dayanağı yalnızca benim.
Bana bu kadar düşkünsen, neden benden o kadar uzakta duruyorsun? Az önceki bir rol müydü? Yoksa benden iğreniyor musun? Hayır efendim, sizden iğrenmiyorum. Sadece hava biraz sıcak geldi. Yanıma gel. En azından dürüst davranıyorsun. Shao Fu'ye söyleyeceğim, senin bu Zahua Sarayı için biraz daha buz göndersin. Çok teşekkür ederim hükümdarım. Amma da tavırlı. Onu memnun edersen her şey kolayca hallolur. Bu sarayda kadınlar ilgi için değil, resmen hayatta kalmak için savaşıyor. Lady'm Kariel'in geldi. Abla, Lütfen oturun. Geçen gün bir korku yaşadın, şimdi daha iyi misin? ilginiz için teşekkürler abla. Duydum ki güzellik yöntemleri üzerine epey bir bilgin varmış. Bugün bu konuda bir şeyler öğrenmeye geldim. Cariye Lin, ne kadar da naziksiniz. Chunhua, tarifi getir ve Cariye Lin'e ver. Huzurlarınızdayım, majesteleri. Sarayında bir misafir görmek, doğrusu şaşırtıcı. Bildiririm ki majesteleri, Cariye Lin bende birçok güzellik yöntemi olduğunu duymuş, bunun üzerine bilgi almak için geldi. Hatırladığım kadarıyla tıp kitaplarını okumayı pek severdin. Evet, hakikaten de bildiğim birçok güzellik yöntemi var. Sağ olsun kendisi çok cömert, bana özel bir kopyasını hazırlattı. Bu arada, dün bana güneşten uzak durmamı söylemiştiniz. Aksi takdirde cildimin kuruyup yaşlanacağını söylemiştiniz. Şimdi bu tarifi aldığıma göre kesinlikle harfiyen uygulayacağım. Yapmam gereken bazı işler var. Majesteleri daha önce hiç bu kadar uzun konuşmamıştım. Bu defa beni kesinlikle aklına yazdı, değil mi? O halde sizi daha fazla meşgul etmeyeyim, ben gidiyorum. Teşekkürler canım. Lady'm, Kariel'in bunu resmen bilerek yaptı. Sanırım, majesteleri onu kesinlikle fark etti. Ancak bu iyi mi oldu yoksa kötü mü, orası meçhul. Eğer majesteleri öfkelenirse, uçu size dokunur mu? Daha önce Güzel Wang, ilgi çekmek için Groom Yu'un yanına gittiğinde, majesteleri durumdan pek memnun kalmamıştı. Şimdi ise, yine Cariye Lin gelip beni buldu. Kuşkusuz, şu an oldukça huzursuz. Tam da bu fırsatı kullanarak, şu an Yuanling'e olan gerçek niyetimi gösterebilirim. Ne oldu? Bir şey yok, sadece sizi çok özledim majesteleri. Efendim, yoksa siz bugün Cariye Lin'i buraya çağırdığım için bana kızdınız mı? Zayıflamışsın. Madem beni özlemekten zayıf düştün, bu gece bana eşlik etmeni istediğimde neden mutlu görünmüyorsun? Ben sadece buna cüret edemedim. Ben saraya girmeden önce annem bana şöyle öğüt vermişti. Majestelerini bir hükümdar gibi sayıp sevmeli, asla kıskançlık yapmamalısın. Çünkü bu sarayda pek çok güzel kadın var. Majestelerinin sadece beni sevmesi imkansız. Ancak saraya geldiğim günden beri bana her zaman çok iyi davrandınız. Beni her çağırdığınızda kalbim sevinçle doluyor. Ama her gelişinizde bir sonraki gelişimizi beklemeye başlıyorum. Bana ne oldu bilmiyorum, içimde bir yerlerde. Artık kendini kontrol edemiyorsun. Benden hoşlandığını zaten biliyordum. Ama bu kızın beni bu kadar çok sevdiğini, sevgisinden kendini kontrol edemeyecek hale geldiğini hiç düşünmemiştim. Bu yüzden hem majesteleri buraya gelsin istedim hem de gelmenizden çok korktum. Majesteleri bu sefer beni odasına çağırdığında içimi bir şaşkınlık kapladı, gözlerime inanamadım. Bana karşı o kadar iyisiniz ki majesteleri.
Bu ilgi kalbimin sizden başkasını görmemesini sağladı. Peki şimdi ne yapacağım majesteleri? Yeterli. Onun aile kökeni o kadar yüksek değil. Ona biraz fazla ilgi göstersem de herhangi bir sorun teşkil etmeyecektir. Eskiden daha cesur değil miydin? Hani o raket oyunu sırasında herkesin önünde benimle fısıldaşmıştın. Hatta yemek seçmiş, verdiğim yemeği reddetme cüretini göstermiştin. O zamanki cesaretine ne oldu? Senin şu huyun hem mızmız hem de çok kıskançsın. Görünen o ki annen senin nasıl biri olduğunu bildiği için sana o öğütleri vermiş. Benimle yine dalga mı geçiyorsun? Bu asla bir alay değil. Aksine seni eğitiyorum. Seni kötü adam, bu benim mızmız ve kıskanç oluşumda artık bir sorun görmediğin anlamına mı geliyor? Bu gerçekten de büyük bir gelişme. Ne oldu? Şu Çariyeliğin hiç yorulmadan her gün Zahua Sarayı'ya gelip duruyor. Majesteleri çok seviliyor olmalı. Seni kötü adam, asıl iradesiz olan kendisi olmasına rağmen suçu bana atmaya çalışıyor. Beni böyle baştan çıkarırsan, bak bakalım seni nasıl terbiye edeceğim. Majesteleri, Lady Shen hastalandı. Hastalandı mı? Daha birkaç gün önce iyi değil miydi? Nasıl oldu da aniden hastalandı? Yoksa o gece fazla mı ileri gidildi? Hekimlerin dediğine göre, Liangren soğuk almış, vücuduna soğuk yeller girmiş, bir de üzerine çok dert eklenince hastalığı bir anda çok ağırlaşmış. Çok mu dertlenmiş? Chunhua der ki, dünkü Dolunay gecesinde Liangren yapayalnız bir şekilde uzun süre ayı izlemiş, belki de ailesini özlemiştir. Hala çok genç, üstelik evinden çok uzaklara, bu saraya geldi. Muhtemelen ilk defa ailesinden uzakta bir bayram geçiriyor. Hazırlanın, gidiyoruz. Anne, baba. Anne. Liangren, sakın korkma. Sadece bir kabustu. Liangren. Liangren, nihayet uyandın. Çok uzun süredir uyuyordun. Hala neden buradayım? Dönemedim mi yani? Majesteleri? Daha iyi misin? Zalim hükümdar, beni bu hale sen getirdin. Çok mu canın yanıyor? Yoksa bu sarayda bulunmak çok mu sıkıcı geliyor? Cariyeniz Dolunay gecesi nedeniyle anne ve babasını çok özledi. Birkaç güne sonbahar avına çıkacağız. Hava alman için seni de götüreceğim. Mutlu oldun mu? Gerçekten mi? Söylediğim yalan olacak değil ya. Majesteleri çok iyisiniz. Konuş. Senin majestelerinin huzurunda hakkımda kötü konuştuğunu mu sanıyorum? Aksi takdirde bu yılki sonbahar avı listesinde adım neden yok? Ben alt kademeden biri olarak hem majestelerini hem kraliçeyi beni dinlemeye ikna edecek ne güce sahibim ki? Eğer majestelerine hakkımda kötü konuşmasaydın, neden majesteleri bu sefer yanıma uğramadı? Buna mutlaka sen sebep oldun. Cariyelin, kendinizi bu kadar üzüp sağlığınızı bozmayın. Sen kendini ne sanıyorsun? Sen alt tarafı en düşük mertebede olan basit birisin. Saraydaki en düşük unvana sahipken, av partisine katılmayı kendine yakıştırıyor musun? Cariyelin, eğer av partisine katılmamdan bu kadar memnuniyetsizseniz, şimdi geri dönüp Fengi Sarayı'na gitmeli. Ve kraliçe majestelerinden ismini listeden silmesini rica etmelisiniz. Seni kötü kadın, gününü göreceksin. Majesteleri, çok sarhoş olmuşsunuz. Bugünkü sonbahar avı keyifli miydi? Neler yaptın? Eğlenceliydi. Ata bindim. Dahası bir prensle bile karşılaştım. Bir prens mi?
Onunla konuştun mu? Kimin olduğunu bilmiyorum ama kendisiyle biraz sohbet ettim. Bunu mu kıskandın? Seni kaba adam. İçkinin arkasına sığınıp kontrolden çıkmak ve böyle hadsizce konuşmak yetmiyormuş gibi gereksiz kıskançlık krizlerine girip canımı yakmaya hakkın yoktu. Güzelim, av günümü mahvettin, pis adam. Az önce Kraliçe Hazretleri izin verdi. Önceden saraya dönüp dinlenebiliriz. Şimdi harika oldu. Hem onurum hem gururum incindi. Hadi hemen hazırlanalım. Hazır bu fırsat geçmişken elime, o kaba adama bir ders vereceğim. Liangren majesteleri sizi seçti. Hazırlansanız iyi olur. Hala tam iyileşemedim. Bu gece imparatorun yanında olamayacağım. Bu Lady Shen gerçekten fazla şımardı, görünen o ki gözden düşecek. Sayın görevli, güz avından döndüğümden beri sağlığım bir türlü yerine gelmedi. Dün gece yine soğuk aldım. Sadece hastalığımı imparatora bulaştırmaktan korkuyorum. Bu yüzden lütfen bu durumu ona izah edin. O gün gerçekten biraz sınırlarımı aşmıştım. Ömrümce kurallara uydum ama nasıl olduysa bu kızın yanında kendimi tamamen kaybettim. Saray hekimi gidip ona tekrar baksın, mutlaka iyileşmeli. Ayrıca ona biraz takviye edici gıda gönderin. Saray mutfağı da onun sevdiği yemeklerden hazırlasın. Emredersiniz. O halde Liangren, siz dinlenmenize bakın. Liangren, imparator size kızmaz mı? Bilmem. Kalbini kazanmak için sadece fiziksel yakınlık yetmez. Bunu bir fırsat bilip o zorba imparatorun bana olan tahammül sınırını ölçeceğim. Efendim, üşüttüğünüzü söylememiş miydiniz? Hala kraliyet bahçesinde mi geziyorsunuz? Bu pek iyi bir fikir değil. Bir süredir hastalıktan evde kapalı kalmaktan iyice bunaldım. Canım Chunhua, sadece biraz dolaşacağım. Bu Lady Shen değil mi? Sağlığının yerinde olmadığını ve imparatora bile hizmet edemeyeceğini söylememiş miydin? Neden burada boş boş geziniyorsun? Hükümdarı kandırmanın bedelini bilmiyor musun? Madem öyle Gariel'in, gidip beni doğrudan imparatora şikayet et o zaman. Bana vurmaya nasıl cüret edersin? Ben ne? Haddini aşma. Sen, kendini ne sanıyorsun? Ya sen? Sadece güzelliğiyle ayakta kalan basit bir oyuncaksın. İmparator seni asla eskisi gibi sevmeyecek. Sevilip sevilmemem senin gibi bir cariyenin karar vereceği bir şey değil. Yoksa Çariyel'in, imparatoriçeyi geçip imparator adına beni cezalandırmaya mı kalkıyorsun? Hadi şimdi, doğruca Fengi Sarayı önüne çıkalım. Buna cesaretin var mı? Sen göreceksin gününü. Bu Kariyel'in gerçekten çok kindar. Onu bu sefer korkutup kaçırdınız efendim ama bir dahaki sefere ne olacağı belli olmaz. Bir dahaki sefer olmayacak. Yine de ne dersen de onun bu çıkışı tam zamanında geldi. Bu kız yine numara yapıyor. Bana tavır koymaya bile cesaret edebildiğine göre gerçekten korkuyor olabilir mi? Majesteleri. Neyse. Kurallar hala geçerli. En azından ne zaman boyun eğmesi gerektiğini biliyor. Majesteleri, yine bir hata yaptım. Lütfen beni cezalandırın. Yine ne yaptın peki? Cariyeniz. Cariyeniz Gariel'ine vurdu. Shen Qing'in huyu böyledir. Durup dururken kimseye sataşmaz. Sadece şu son birkaç gündür o biraz fazla ileri gidince şu Çariye Lin denilen kişi onun gözden düştüğünü sandı. Sarıl bana. O ne zaman naz yapsa ben dayanamayıp yumuşuyorum. Majesteleri, o gün gerçekten çok korkmuştum. Şimdi tüm saray benim sadece güzelliğiyle hizmet eden değersiz bir parça olduğumu düşünüyor. Efendim, siz öyle düşünmüyorsunuz değil mi? Hayır. Neye hayır? Sen asla sadece güzelliği için yanımda tuttuğum değersiz biri değilsin. Kaba imparator, bugün çok nazik davranıyorsun.
Majesteleri, Lady Shen geri gönderildi. Cariye Li'nin rütbesini Liangren seviyesine düşürün ve 6 ay boyunca odasına kapatın. Bu Kariyelin, Lady Shen'i kızdırdığı için bir anda rütbesinden mi oldu? Hemen emrediyorum. Dur. Wang De'ye söyle. Lady Shen'in isim levhasını geri çeksin. İmparator ne demek istiyor? Lady Shen'den sıkıldı mı? Ayrıca Zhaohua Sarayı'nın yemekleri artık geçiştirilmesin. Anladım efendim. İmparator Liangren'i umursuyor mu? Yoksa umursamıyor mu? Çıkabilirsin. Acaba Shen Qing'i ne olarak görüyorum? İlk defa bir kadına karşı hiçbir şey yapamıyorum. Liangren, bu isim levhası meselesi. Ne oldu? Levhamın kaldırılmasından mı korkuyorsun? Güz avından saraya erken dönünce pek çok kişi benimle dalga geçti. Gurur yaptım. Bu yüzden imparatora tavır aldım. İmparatorun da bana biraz öfkelenmesi gerekmez mi? Ama dışarıdakiler imparatoru kızdırdığınızı ve tamamen gözden düştüğünüzü söylüyor. Ortalığı bu kadar karıştırdıktan sonra hala gözde olsaydım bu çok fazla nefret çekmez miydi? Haklısınız. O kaba imparator sadece kendi itibarını kurtarmıyor, aynı zamanda beni de koruyor. Liangren, imparatorluk bahçesiye geldi. Birbirimize bu kadar yakınken karşısına çıkıp bir karşılaşma ayarlamazsak yazık olur. Majesteleri. Sizi saygıyla selamlarım. Ne büyük tesadüf. Sizinle burada karşılaşacağımı hiç ummazdım. Gerçekten büyük tesadüf. Efendim? Peki gezmeye devam edecek miyiz? Benim birazdan incelemem gereken dilekçeler var. Hala asilzade tavrı takınıyorsunuz. O halde müsaadenizle çekiliyorum. Bekle, hemen şimdi gideceğimi söylemedim. Saray bahçesine girmene kim izin verdi? Adını huzuruma çıkacaklar listesinden çıkardım. Hatalarını düşünüp pişman olacağına, hala ortalıklarda boy gösteriyorsun. Öyleyse ben şimdilik izninizi isteyeyim. Ben sadece yokluğumda birilerinin seni üzmesinden korkuyorum. Biliyorum. Bugün adamlarımı gönderip Zhaohua Sarayı tarafını kapattırdım. Dışarıya senin cezalı olduğunu yaydırdım. Böylece Kariye Lin ve diğerleri seni rahatsız etmeyecekler. Majesteleri, peki şuna izin var mı? Zhaohua Sarayı bölgesine bir salıncak kurdurabilir miyiz? Olabilir. Bu Lady Shen gerçekten şahsına münhasır biri. Shen Qing. Herkesin gözü önünde yapma. Elimde değil efendim. Geleneklere göre bugün 2. prens yanına gitmem gerekiyor. Bu gece yanında olamasam da canın ne yemek çekerse saray mutfağına sipariş edebilirsin. Üzerindeki bu koku nedir? Bu sizin için yeni aldığım parfümdür. Tüm vücudun mis gibi kokmasını sağlar. Kokusu bana bir an Shen Qing'i anımsattı. Galiba aklımı kaçırıyorum. Nasıl oldu da aniden o kadını düşündüm? Efendimiz. Korkma. Shen Qing, ben yanındayım. Bu eşyaların hepsini çöpe atın. Hepsinden kurtulun diyorum. Bundan sonra Zongyu Sarayı içinde Shen Qing'e ait hiçbir şey bulunmayacak. Ekselansları. Ama bu koku sizin üzerinizde çok hoş durmuyor muydu? O cadı Shen Qing, parfümü kullanarak majestelerinin benim yanımdayken bile sürekli onu düşünmesini sağladı. Ne sinsi bir plan. Seni kötü kadın. Pislik.
Lady Shen terbiye sınırlarını aştı. Git ve onu hemen buraya getir. Ona iyi bir ders vereceğim. Ekselansları, Zhao Hua Sarayı şu an hapis cezası çekiyor. Kandırıldık. Hepimiz onun oyununa geldik. İmparator onu aslında hapsetmiyor, bilakis o cadıyı korumaya çalışıyor. Ekselansları, bu. Kes sesini. Yüksek rütbeli bir cariye olarak ceza almış sıradan bir hizmetçiyi görmeye hakkım yok mu? Onu hemen buraya getirin. Çabuk olun. Emredersiniz. Vurun ona. Hadi, vurun şuna. Ladin Zhaoyi beni cezalandırmak istiyor olabilir ama en azından bir sebebi olmalı değil mi? Seni cadı, imparatoru baştan çıkarmanın bir bedeli olmalı. Durun diyorum. Bunca zamandır alçak gönüllü davrandım ama hala Grumyu tarafından bu şekilde aşağılanmaktan kaçamadım. Nezaketin canı cehenneme. Madem benim işimi bitirmeye çalışıyorlar, gitmeden önce intikamımı almalıyım. Bakalım bir daha imparatoru baştan çıkarmaya cesaret edebilecek misin? Onu çekin oradan. Hemen çeksenize şunu üstünden. Gideceksem seni de yanımda götüreceğim. Bırak beni. Onu hemen cezalandırın. Gebertin onu. Haddini bil. Majesteleri. Zhao Hai. Saray hekimi. Emredersiniz. Majesteleri, Lady Shen beni darbetti. Hatta canıma kastediyordu. Majesteleri. Kes sesini. Efendim. O benim işimi bitirmek istedi. Ben ne hata yaptım? Bana bedelini ödetmek istedi. Grumyu. Neden Lady Shen'e karşı böyle sert bir el kullandın? Ben sadece Lady Shen'ün ilginizden kaçmak için hasta numarası yapıp size saygısızlık ettiğini öğrendim. Bu yüzden saray kurallarını uyguladım. Ben gerekeni yapmıştım. Sen benim verdiğim cezanın uygun olmadığını mı düşünüyorsun? Yoksa haremimde artık bir imparatoriçe olmadığını mı sanıyorsun? Asla efendim. Sadece bu kişi lütfunuzu hiçe saydı. Ben sadece sizi düşündüğüm için bu hatayı yaptım. Lütfen durumu görün. Efendim? Ben gidiyor muyum? Hayır. Saray hekimi şimdi burada olur. Shenqing. Sizler ne kötü kalplisiniz. Az önce elini kaldıran o 3 hizmetçiyi hemen cezalandırın. Majesteleri, Lady Shen'in hayati tehlikesi yok. Ancak Lady Shen'in vücudu sadece yaralarla dolu değil, aynı zamanda karnından da yaralanmış. Lady Shen'in bünyesinde yaptığım incelemeler sonucunda gebelik önleyici ilaç izlerine rastladım. Bu ilaç zaten bir kadının vücuduna zarar verir. Üstelik şimdi bir de darbe almış. Dadun söylediğine göre hanımefendinin kanaması olmuş, gelecekte çocuk sahibi olması. Ne yazık ki çok zor görünüyor. Nasıl olur da gebelik önleyici ilaç izi çıkabilir? Resmi kayıtları kontrol ettim. Majesteleri böyle bir ilaç verilmesini emretmedi. Evet. Ben asla böyle bir ilaç verilmesini emretmedim. Öyleyse Lady Shen'in vücudunda neden bu ilaçtan var? Grumyu bebeğini kaybettiğinde majesteleri benden zaten şüphelenmişti. Şu anki tavrınız gerçekten bunun arkasında benim olduğumdan şüpheleniyor gibi. Peki bu ilaç yeni mi alınmış? Hayır. Bu ilaç hanımefendinin vücudunda birkaç aydır bulunuyor. Birkaç aydır mı? Majesteleri, lütfen bu meseleyi derinlemesine araştırmama izin verin. O halde araştırmayı başlatabilirsin. Majesteleri, benden şüphe etmiyorsunuz, değil mi? Lady Shen, en önemlisi senin sağlığın. Yaraların önce tedavi edilecek, geri kalanı ise özenle takip edilecek. Gerçekten de bebek sahibi olması zor mu? Lady Shen henüz çok genç. Eğer kendine iyi bakmazsa, korkarım ileride sıkıntı yaşar. Şimdilik bunu ona söylemeyin.
Majesteleri Groom Yu'yu cezalandırdı mı? Majesteleri Groom Yu'yu cezalandırdı, ona hapis ve kutsal metin yazma cezası verdi. Groom Yu için artık her şeyin sonu geldi. Majestelerinin gözünde artık o, hiç şüphesiz tamamen kötü bir kadın. Başka neler oldu? Bayıldıktan sonra tam olarak ne yaşandı? Hiçbir şeyi gizlemeden her şeyi anlat, bana karşı dürüst ol. Sarayda kim size el kaldırdıysa hepsi bedelini canıyla ödedi. Ancak hekimlerin söylediğine göre Benden ne saklıyorsun? hekimler dedi ki bundan sonra bebek sahibi olmanız çok zormuş. Majesteleri bunu biliyor mu? İmparator çok öfkeli. Kraliçe hanımefendi soruşturma emri verdi. Lüren'e kimin zarar verdiğini kimse bilmiyor. Bu görevimi yerine getiremediğim için benim suçum. Chunhua, çabuk git ve yatağımın kenarındaki o küçük porselen şişeyi al ve hemen at. Chunhua, imparatorla olan ilk gecemden sonra kraliçeyi ziyaret ettim, bana bir an önce hamile kalmam gerektiğini söyledi. Ama benim rütbem düşük. Bir varis taşıyor olsam bile hem ben tehlikede olurum hem de bebeği benden alırlar. Sana söylemedim çünkü bir gün her şey açığa çıkarsa senin de canın yansın istemedim. Çektiğiniz çileyi anlıyorum. Hemen hallediyorum. Kraliçe, bu son 6 ay içinde saray hem bir bebeği hem de doğurgan bir cariyesini kaybetti. İmparatorum, haremi idare etmekte başarısız oldum. Lütfen beni cezalandırın. Lady Shen'nin içtiği o ilaç meselesini, kraliçe nasıl bir sonuca vardın? Henüz bir ipucu yok. O kötü kişi çok kurnaz davranmış. En ufak bir iz bile bırakmamış. Zaten senin bulamayacağını biliyordum. Bu yüzden ben bir adım atıp Lady Shen'nin rütbesini değiştirmeyi düşünüyorum. Kraliçe bu konuda sen ne dersin? Groom Yu bebeğini kaybedince majesteleri benden şüphelenmeye başladı bile. Shen Qing konusunda tek bir ipucu bile bulamıyoruz. Böyle bir zamanda Shen Qing'e karşı kötü bir niyetim olmadığını göstermeliyim. Lady Shen bu defa hiç uğruna bu kadar büyük bir acı çektiği için gönlünü almalıyız. Bence ona 2 rütbe birden verilmeli. Saray güzeli mertebesine yükseltmeye ne dersiniz efendimiz? Zaten artık bir çocuğu olamaz. Ben de öyle düşünüyordum. Ona bir de özel unvan verilmeli. O halde saray memuruna söyleyeyim de yeni bir unvan hazırlasın. Gerek yok. Ben çoktan düşündüm. Şii kelimesi, parlaklık ve bereket anlamıyla çok uğurludur. Lady Shen iyi biridir. Haddini de bilir. Madem bu felaket başına geldi, kendisine daha fazlasını borçluyuz. O halde memurlara gerekenin yapılması için emir veriyorum. Majestelerini saygıyla uğurluyorum. Şu hanımefendi Shen var ya, sizce de imparator onu biraz fazla el üstünde tutmuyor mu? İmparatorun şu an ona karşı kalbi çok yumuşak. Ayrıca, imparator sadece Groom Yu'ya karşı biraz soğuk, ona henüz gerçekten bir ceza vermedi. Böylece hem hanımefendi Shen'in gönlünü alıyor, hem de gelecekte olay çıkmasını istiyor. Zaten artık bir çocuk sahibi olması zor. Gözde olsa da bir varisi olmayacak. Bu yüzden ikinci bir Groom Yu olamaz. İşte bu çok iyi. Daha iyi misin? Biliyorum. Hepsi Groom Yu'nin suçuydu. Senin gibi uslu bir kızın, keşke kendi gibi bir çocuğu olabilseydi, eminim o da çok uslu olurdu. Hala acıyor mu? Çok acıyor. Sana el kaldıranların hepsini zaten cezalandırdım. Korkuyor musun? Hayır, korkmuyorum. Sadece nefret ediyorum. Masum olduğum halde bu büyük felakete uğradığım için. Kötülüğe hizmet eden o taş kalpli insanlardan nefret ediyorum.
Shen King. Ben... Groom Yu üzerine daha fazla oyun kurma artık. Zeki olduğunu biliyorum. Bana bile oyun oynayacak kadar cesursun. Ancak bana açıkça Groom Yu'dan nefret ettiğini söylersen seni suçlamam. Haksızlığa uğradığının farkındayım. Sana söz veriyorum. Bu sarayda her ne olursa olsun ya da her kim gelirse gelsin, ileride bir çocuğun olmasa dahi ben senden asla vazgeçmeyeceğim. Bu bir söz mü? Güzel. Size inanıyorum. Aferin sana. Güzel şey hepsi gönderildi. Ancak Lady Lee'nin yüz ifadesi pek iyi görünmüyordu. Aramız bu kadar açılmışken, üstelik terfimi kutlamak için herkesle beraber buraya gelmek zorunda kalınca haliyle neşeli olması beklenemezdi. Hademe'nin söylediğine göre saraydan ayrılır ayrılmaz Fengi Sarayı kraliçeyi görmeye gitmiş. Artık bir çocuk sahibi olamayacağıma göre, kraliçe için bir hükmüm kalmadı. Haliyle o da başka birinin bebeği üzerinden plan yapacaktır. Biri bebek istiyor, diğeri ise ilgi. Zaten bu ikisi çoktan ortak bir paydada buluştular. Öyleyse Cariye, yeni bir oyun oynamasından korkmalıyız. Güzel şey, merteben yükseldi diye kendini bu kadar mı kaybettin? Cüret edemem. Sen? Selamımı verdim. Bu selamı alıp almamak sizin kararınız majesteleri. Henüz tam olarak iyileşmedim. Eğer başıma bir iş gelirse bu durum en nihayetinde sizin suçunuz olarak görülecektir. Sizce de öyle değil mi? Seni kötü kadın. Bugün İmparatoriçe Hazretlerinin doğum günü. Gerçekten burada benimle tartışmak mı istiyorsunuz? Haddini bil. İkinci prens suya düştü. Ne? İkinci prens. İkinci prense ne oldu? Yüce İmparatorum, bir şey yapamadık. İkinci prens artık yok. Yalan söylüyorsun. Yavrum, benim güzel yavrum. İkinci prens nasıl suya düşer? Bir hizmetkarın aniden ortaya çıktığını gördüm. Meğer amacı doğrudan ikinci prensmiş. O, dadıyı itince ikinci prensin dadısı ve ikinci prens beraber suya düştüler. Rezalet. Cüretkar. Hangi sarayın hademesisin? Ben. Hava çok karanlıktı. Bu yüzden net göremedim. Zhao Hai. Gidip araştır. Emredersiniz. Önceki güzel şi ve ilaç meselesini İmparatoriçe henüz aydınlatamadı. Şimdi ise ikinci prens artık yok. İmparatoriçe bana makul bir açıklama yapabilecek mi? Görevimi ihmal ettim. Lütfen beni cezalandırın majesteleri. İç sarayı kapatın. Bugün sarayda görevli olanların tek birinin bile gitmesine izin yok. İmparatoriçe yorgun düştü. Önce onu dinlenmesi için Fengi Sarayı'ya götürün. İzninizle çekiliyorum. Bu gidişatta bir terslik var. İkinci prens nasıl böyle gidebilir? Hikaye değişmeye başladı. Sadece bu kısım mı değişti, yoksa bundan sonrası bir daha düzelmeyecek mi? Bundan sonra hala asıl hikayeye güvenebilir miyim? Bu olanların gerçekten İmparatoriçe ile bir ilgisi var mı? İmparatoriçem. Demek gerçekten oymuş. Ama Lady Lin bugün harekete geçerek boşu boşuna sizi de töhmet altında bıraktı. Genzi, söyle bana, o günkü gibi gerçekten sadakat mi besliyor, yoksa en başından beri tek amacı ikinci prensten kurtulmak mıydı? Bunu kestirmek güç. Bu Lady Lin size sığındı, eğer ileride bir çocuğu olursa ve sizin yanınızda büyürse, o zaman asıl varis olmaz mı? Fakat bugünkü yaptıkları, başka planları olduğuna dair şüphe uyandırıyor. Son zamanlarda yaşananlar, imparatorun benden şüphelenmesine sebep oldu. Hatta ikinci prensi ortadan kaldıran, gerçekten o olsa bile, ben artık onun yanında olamam. Hemen hazırlıkları yapıyorum. Majesteleri,
Bir ipucu bulduk. Anlat. Güzel Şi'nin sarayındaki bir hadım ortadan kayboldu. Yine mi ben? Majesteleri? Lady Lin artık yok. Zhao Hai. Araştırın. Emredersiniz. Yine İmparatoriçe'nin işi değildir umarım. Hala bana iftira mı atmaya çalışıyor? Efendim, Lady Lin'in evinde yaptığım aramada bir miktar yarısı yanmış bir aşk düğümü ve bir takım hadım kıyafeti bulundu. Bahsi geçen hadım yakalandı ama onun bir hadım değil, saray muhafızı olduğu ortaya çıktı. Muhafız ne diyor peki? O muhafız yakalandığı anda canına kıydı. Acizliğimi bağışlayın, onu durduramadım. Fakat adamlarımı araştırttım, o muhafız saraya girmeden önce Lady Lin'le oldukça yakınmış. Görünüşe göre Lin malikanesi ailesinden kız istemeye de gitmiş fakat Lady Lin'in babası onu reddetmiş. Ardından Lady Lin saraya alınmış. Bu ne küstahlık? Neyse ki Lady Lin'in hizmetçisi her şeyi itiraf etti. Anlat. Hizmetçinin dediğine göre Groom Yu sürekli Lady Lin'e zorluk çıkardığı için Lady Lin Groom Yu'dan nefret ediyormuş. İntikam almak için de o muhafızın hadım kılığına girmesini ve bugün saldırıyı gerçekleştirmesini istemiş. Peki, Güzel Şi'nin sarayındaki hadımın bu olayla nasıl bir ilgisi var? Güzel Şi'nin sarayındaki hadım bu işle bir bağlantısı var mı? O saraylı kadın söylediğine göre Lady Lin ve Güzel Şi uzun zamandır birbirlerine düşmanmış, bu yüzden suçu ona atmak için kasten o muhafıza Güzel Şi'nin sarayındaki hadımın işini bitirmesini ve cesedini saklamasını emretmiş. Amacı Güzel Şi'yi savunmasız bırakıp susturmakmış. Bir taşla iki kuş vurmuş. Bu Lady Lin normalde bu kadar zeki biri değildir. Zalim kadın. Emrimi iletin. Lin ailesi kızını düzgün eğitemediği, imparatorluk varisine zarar verdiği için bağışlanamaz bir suç işlemiştir. Görevinden alın ve tutuklayın. Mülküne el koyun. Tüm ailesi sürgüne gönderilsin. O muhafızın ailesine gelince, Sorgulattım efendim. Muhafızın ailesinden geriye sadece yaşlı annesi kalmıştı. Onun artık hayatta olmadığı haberi duyulduktan sonra yaşlı kadın bir makasla kendi canına kıymış. Kraliçe mi bu? Majesteleri, bir mesele daha var. Söyle. Lady Lin'in odasında birçok doğum kontrol ilacı bulduk. Kraliçe gerçekten çok acımasız. Bunu kesinlikle Lady Lin yaptı fakat Lady Lin bu sefer kraliçeye olan sadakatini kanıtlamaya çalışıyordu. Sonuçta olaylar kontrolden çıktı, kraliçe onu korumak istemedi ve bu yüzden işini bitirip sesini kesti. Aksi takdirde nasıl bu kadar tesadüf olabilir ki? Zhao Hai önde araştırmasını yaparken bir saray görevlisinin bir şeyler yakması nasıl olur da hemen onu... bu mesele şimdilik kapansın. Emrimi iletin, saray dairesine haber verin. İkinci prens, görkemli bir cenazeyle uğurlansın. Kraliçe gerçekten her şeyi en ince ayrıntısına kadar planlamış, ayrıca sırası gelmişken benim gebeliği önleyici ilaç mevzumu da başka birinin üzerine yıktı. Bu harem, gerçekten insanı yok eden bir yer. Herkes dağılabilir. Majesteleri saraya dönüyor. Güle güle majesteleri. Saygılarımla majesteleri. Bu meselenin imparatoriçe ile hiçbir alakasının olmaması imkansız. Ekselansları, belki majestelerine bu meseleyi derinlemesine soruşturması için yeniden yalvarabiliriz. Artık olmaz. Majesteleri zaten soruşturması için Zhao Hai'yi gönderdi. Tüm tanıklar artık yok ama fiziksel kanıtların hepsi yerinde duruyor. Olayın imparatoriçeye kadar uzanması imkansız. Majesteleri, imparatoriçenin masum olduğuna inanmasa bile, elde somut bir kanıt yok, kanıt olmadan da ona dokunamaz. Güzel Şi, o günden sonra, majesteleri koca bir ay boyunca sadece Groom Yu'nun sarayına gitti. Acaba şu harem ağası meselesi yüzünden majesteleri hala bizden şüphe mi duyuyor? Şu Groom Yu var ya, art arda 2 bebeğini de kaybetti. Sırf saray çevresine gösteriş için bile olsa, imparatorun ilgisini yeniden kazanacaktır. Dahası majestelerinin şüphe duyduğu kişi aslında bambaşka biri. İmparatoriçe Hazretleri. Majesteleri artık en önemli günlerde bile imparatoriçenin yanına gitmiyor. Görünüşü kurtarma çabasını bile bıraktı. Görünüşe göre majestelerinin imparatoriçeye olan sabrı artık son haddine gelmiş. Majesteleri geliyor.
Beni özledin mi? Şimdi, Groom, Yun'in gözden düşmesine izin veremem. Saray dengelerini gözetmem gerekiyor. İnanılmaz. Bana açıklama yaptı. Beni özledin mi? Özledim. Sabahın köründe nereye gitmiştin? Güzel şey, uyandınız mı? Majesteleri üşümenizden endişe duyup sabah erkenden gümüş kömür göndermiş, ben de onları teslim alıp geldim. Yani sadece bana mı gönderdi? Majesteleri göze batmak istemediğinizi biliyor. Bu yüzden iyi haberi vesile ederek saraydaki herkese dağıttırdı. İyi bir haber mi? Ne haberi bu? Lady Fang doğum yaptı, bir şehzadesi oldu. Hayır, artık ona güzide Lady Fang demeliyiz. Chunhua bugün mutfağa gittiğinden beri saatler geçti. Neden hala dönmedi? Neler oluyor? Akşam yemeğini almaya gittiğimde, güzide Lady Fang'in sarayından gelenlerle karşılaştım. Oradakiler güzel şeyin en sevdiği tatlı ekşi balığı görünce onu kendilerinin yiyeceğini söylediler. Kabul etmeyince beni dövüp balığı da yere attılar. Hepsi benim suçum. Lütfen güzel şey beni cezalandırın. Bu güzide Lady Fang daha yeni çocuk doğurdu, kendini şimdiden bir şey sanmaya başlamış. Peki sen ona karşılık verdin mi? Sana sordum, ona vurmadın mı? Hayır, yapmadım. Git ve aynısını ona yap. Ama o koskoca güzide Lady Fang. Senin efendin gözden düşmüş biri değil, benim hizmetçime dokunmaya cüret ediyorsa, ben de misliyle karşılık vermeye cüret ederim. Ne kadar sert davranacağına, sen karar ver, tek bir sınırı aşma yeter. Bunu yapacak mısın? Yaparım, yapacağım efendim. Git o zaman. Genelde sessiz kalıyorum diye, gerçekten beni ezik biri sandılar. Biraz kargaşa çıkarmaktan zarar gelmez. Majesteleri, Ne oldu? kalbim büyük bir huzursuzluk içinde. Sarayda böyle birinin olduğunu gerçekten bilmiyordum. Bu ne küstahlık? Gece yarısı, sessizce odama sızıp, yanında hizmet eden yardımcımı, hırpalayıp, canını yakmışlar. Bunu kim yaptı? Bilmiyorum majesteleri. Sadece dün, yardımcımın Zahua Sarayı ile bir sorunu olduğunu biliyorum. Yani güzel şeyin yanındaki o hizmetçiyle. Güzel şeyin hizmetçisi mi? Bana söylenen buydu. Zhao Hai. Git ve dün o cezalandırılan kişiyi sorgulamak üzere buraya getir. Ona sor bakalım. Gece yarısı o kişinin yüzünü net bir şekilde görmüş mü? Emredersiniz majesteleri. Güzide Lady Fang başını fena halde belaya sokacak. Başka kimseyi bulamadın mı? Neden gidip de Zhaohua Sarayı'ya iftira atarsın ki? Efendim. Majestelerine rapor sunuyorum. Adamla konuştum. Dün gecenin çok karanlık olduğunu, uyku sersemi olduğunu, hiçbir şeyi net hatırlamadığını söyledi. Bu nasıl olabilir? O kesinlikle Zhaohua Sarayı'nın adamı tarafından darbedildi. Güzide Lady Fang. Az önce yardımcının dövüldüğünü söyledin. Kim olduğunu bilmediğini söyledin. Ancak kararlı bir şekilde Zahua Sarayı ile ilgili olduğunda ısrar ettin. Senin için adaleti sağlayayım diye Zahua'yı sorguya gönderdim ama o yardımcı hiçbir şey bilmediğini söylüyor. Zahua Sarayı'ya iftira atıyorsun. Huzurumda bana yalan söylemeye cüret ediyorsun. Efendim, size asla yalan söyleyemem. O yardımcının yalanlarına kandım. İnsanları yanlış tanıdım. Lütfen beni affedin majesteleri. Aldatılmış olsam bile bu yardımcıyı elbette bir daha yanında tutmayacaksın. Majesteleri. Götürün ve 30 sopa cezası verin. Ayrıca, 3. prensin yanında bakımını yapan kişiler fazla ihmalkar davranıyor. Gidin Shao Fu'den yeni ve daha saygılı bir grup seçin. Ceza infaz edilirken hepsi iyi izlesin ki ders alsınlar. Eğer bir dahaki sefere böyle bir şey tekrarlanırsa bana haber bile vermenize gerek yok. Hepsinin işini bitirin. Shan King.
Bu zalim hükümdar günlerdir uğramıyordu. Neden aniden çıka geldi ki? Az önce Güzide Lady Fang meselesi yüzünden sorun çıkmışken dikkat çekmemek en iyisi. Normalde beni görünce sevinirdin. Bugün ise böyle halsizsin. Belli ki Güzide Lady Fang'in yaptıkları canını epey sıkmış. Mağdur olduğunu biliyorum. O görevlileri de zaten cezalandırdım. Ancak birkaç gün sonra 3. Prens'in 100. gün şöleni var. Benim için onu daha fazla cezalandırmak gerçekten zor. Güzide Lady Fang gidip şu an Yuanling'e mi şikayet etti? Majesteleri, o, 3. Prens'in öz annesi. Ben ise çocuk sahibi olamıyorum. Sizin Güzide Lady Fang'in yanında olmanız gerekir. Bunu sana kim söyledi? Artık bir çocuk sahibi olamayacaksınız. Harika. Şimdi biraz kargaşa çıkarma vakti. Madem artık bir bebeğim olmayacak, ortalığı karıştırmamam garip olurdu. Zihnim biraz bulanıktı. Hekimin söylediklerini öylece duydum. Kısacası artık ben de bir çocuk sahibi olamam. Majesteleri, siz Güzide Lady Fang'in yanına gitmelisiniz. Yine ne saçmalıyorsun sen? Artık çocuk doğuramayacakken, majesteleri, benimle vakit geçirmeniz sadece bir kayıp. Senin bu aklında gün boyu neler dönüp duruyor? Günün bu saatinde bunları konuştuğuna göre artık hiç utanman da kalmamış. Demek utanmıyorum öyle mi? Öyle olsun, bir bebeğim olamazken hala majestelerinin gelmesini beklediğim için belli ki utanmaz olan benim. Ben öyle demek istemedim. Eğer gerçekten bir çocuk büyütmek istersen, rütbeni yükseltip seni Nedime yapabilirim. O zaman bir çocuğu evlat edinebilirsin. Oyun bitti. İstemiyorum. Eğer ben doğurabilseydim, elbette çocuğumla birbirimizden ayrılmayı asla istemezdim. Eğer majesteleri benim bir çocuk sahibi olmamı isterse ve bu yüzden başka bir anneyi yavrusundan ayırırsak, bu çok acımasızca olmaz mı? Üstelik içimde hala küçük bir umut var. Belki de bedenim için hala bir çare vardır. Demek başından beri içten içe bu kadar çok acı çekmiş. İçini ferah tut. Sana söz veriyorum. Bir çocuğumuz olsa da olmasa da seni asla ihmal etmeyeceğim. Majesteleri, Git ve daha önce Güzel Şi'in yaralarını iyileştiren tabibi çağır, ona sor, ona bir tedavi planı hazırlamasını söyle. Güzel Şi'in sağlığının tamamen düzelmesini sağlamalı, yoksa bedelini çok ağır öder. emredersiniz. Aman tanrım, haremde çocuk doğurabilecek bunca kadın varken, majesteleri bir çocuk istiyor. O da mutlaka Güzel Şi'den olmalı. Majesteleri, Bu tür davetlere katılmaktan hiç hoşlanmıyorum. Sadece bir çocuk için bu kadar uzun ne konuşulabilir ki? Sarayda uzun zamandır yeni bir bebek doğmadı. Belki de bu yüzden bu kadar ilgi görüyordur. Cariye boynunuz rahatsız görünüyor. Odaya dönünce size masaj yapayım. Şu Güzide Lady Fang'ün sarayındaki baş Nedime Jinyun değil mi? Neden burada acaba? Uzak duralım. Güzel Şi'ye saygılarımızı sunarız. Zahmet etmeyin. Dikkat et. Güzel şey yapma. 3. Prens. Kimse yok mu? 3. Prens yaralandı. Güzel şey, 3. Prense neden zarar vermek istedin? Paniğe kapılmış olsan bile 3. Prensi o köpeğe karşı kalkan yapamazsın. Sen? majesteleri huzurlarınızda. Burada neler oluyor? 3. Prens nasıl oldu da yaralandı? Majesteleri, aslında 3. Prensi kucağıma almış, yürüyüş yapıyordum. Hiç beklemediğim bir anda Güzel Ji ile karşılaştık. Selam vermek için yaklaştığımda bir anda nereden geldiği belli olmayan bir köpek üzerimize atıldı. Güzel Ji çığlıklar atarak üzerime yığıldı. Elimde 3. Prens varken Güzel Ji, 3. Prensi alıp kendini köpekten korumak için kalkan yapmaya çalıştı. Arbede sırasında Güzel Ji'nin takma tırnağı 3. Prensin yüzünü çizip kanattı. 3. Prens daha 100 günlük bile değil. Durum ne kadar tehlikeli olursa olsun, 3. Prensi köpekten korunmak için kalkan yapmanın hiçbir mantığı olamaz. Çocuk daha çok küçük
Ya ona kötü bir şey olsaydı? O köpek neden aniden orada belirdi? Ben saray bahçesinden sorumlu görevliyim. Bugün nasıl olduysa bahçedeki köpeklerin kafesi açık kalmış. Aralarından, içlerinden bir köpek sebepsiz yere aniden delirdi ve kimi görürse ona saldırıp ısırmaya çalıştı. İşte bu yüzden hem Güzel Şi hem de 3. Prens tehlikeye girdi. Majesteleri, lütfen merhamet edin. Peki köpek nerede? Köpek o kargaşada. Gözden kayboldu. Küstahlık etme. Hemen gidip arayın. Emredersiniz. Çabuk arayın şunu. İzi kalır mı peki? 3. prens çok küçük olsa da cildi bir yetişkinden çok daha hızlı iyileşecektir. Ayrıca deri altı dokusu zarar görmemiş. Korkutucu görünse de aslında herhangi bir iz kalmayacaktır. Neyse ki öyleymiş. Senin buna bir diyeceğin var mı? Asla 3. prense zarar vermeyi düşünmedim. Hatta bir de onu kendime kalkan edinecek biri de değilim. 3. prensin yüzündeki yaraya gelince o an ortalık çok karışıktı. Bu hizmetçi nasıl bu kadar emin bir şekilde 3. prensi benim yaraladığımı iddia edebiliyor? Bu işte bir bit yeniği olduğunu seziyorum. Sarayıma girer girmez 3. prens ile karşılaştım. Her nasılsa tam 3. prens ile karşılaşma anı ile karşılaştığım sırada vahşi köpek aniden ortaya çıktı. Majesteleri, zaten iltifatlarınız ve sevginiz benimleyken böyle bir şey yapmak benim için ne kazandırabilir ki? Arz ederim majesteleri. Bu köpek az önce Güzel Şi ve 3. prense saldırdıktan sonra kendini göle attı. O artık yok. Gidin kontrol edin. Emredersiniz. Görünüşe göre bana inanıyor. Majesteleri, bu köpek zehirlendiği için bu şekilde kontrolden çıkmış. Kendi halindeki bir köpek neden zehirlenir ki? Majesteleri, daha önce Güzide Lady Fang ile aramızda bir tartışma geçmişti. Şimdi tüm bu olanlardan sonra lütfen masumiyetimi kanıtlamama izin verin. Güzel Şi, ne demeye çalışıyorsun? Sen şimdi gerçekten de sana zarar vermek için 3. prensi mi kullandığımı mı sanıyorsun? Kalıcı bir yara almak çok ciddi bir olay. Böyle bir şeyi başkasını suçlamak için yapmam mümkün mü? Majesteleri, Güzel Şi bana iftira atıyor. Saray hekimi de demin belirttiği gibi yara pek derin değil, iz kalmayacak. Majesteleri, yemin ederim ben bir şey yapmadım. Sarayını arayın. Anlaşıldı. Majesteleri, Güzel Şi'yi bu kadar kayıramazsınız. 3. prens, Güzel Şi yüzünden yaralandı. Onun cezasını vermek yerine neden benden şüpheleniyorsunuz? Bana çok büyük haksızlık ediliyor. Majesteleri, ne kadar cesur olursam olayım, böyle korkunç bir şeyi asla yapamazdım. O köpek olayı da kesinlikle birisinin bana kurduğu bir tuzaktır. Majesteleri bulundu. Majesteleri, gerçekten zehirliymiş. Nerede buldunuz? Yan salonda. Majesteleri, Efendimiz masumdur. Bu iş kesinlikle birisinin kurduğu bir tuzaktır. Majesteleri, suçumu kabul ediyorum. Geçen gün Efendimiz Zahua Sarayı yüzünden çok mutsuzdu. Bu duruma dayanamadım. Güzel Şi saraya dönerken yoluna bir köpek salması için birini tuttum. Sadece Güzel Şi'yi korkutup Efendimizin öcünü almak istemiştim. Sen bir hizmetçi olarak dikkat çekmek için böyle bir şey yapmışsan onun bundan haberi olmaması mümkün mü? Ayrıca bu zehir zaten ortaya çıkarılmışken daha neyi inkar edebilirsin? Hayır, lütfen halimi görün. Ben sadece Efendimin öcünü almak istemiştim. Kesinlikle 3. prensiye zarar verme niyetim yoktu. Bu zehir mutlaka birileri tarafından mahsus oraya konuldu. Zehri ben koymuş olsaydım, neden onu yan salonda bu kadar belli bir yerde bırakayım? Demek ki o köpeği salan senin adamlarındı. Evet, geçen gün Güzel Şi Sarayı'ndan birileri bizim sarayımızdaki insanları dövdü. İmparator majesteleri sizin iftira attığınızı düşünerek yanlış anladı. Ben de buna katlanamadığım için Güzel Şi'ye bir ders vermek istedim. Ama sadece Güzel Şi'yi korkutmak istemiştim. Başka hiçbir şey yapmadım. Lütfen gerçeği görün majesteleri. Bu arada işbirliği yapması için satın aldığım o hizmetçinin adı Xiao Dongzi. Majestelerine arz ederim. Kraliyet bahçesinde gerçekten de Xiao Dongzi adında bir çalışan var. Majesteleri, Jinyun sadece benim için üzüldüğü için bunu yaptı. Hiçbir şekilde olayın 3. prense ulaşacağını tahmin edemezdi. Bu zehri onun koymuş olması imkansız. 3. prens benim kendi çocuğum, ben asla böyle bir şeyi yapamam. Korkarım bu hizmetçinin Güzel Şi'yi korkutmak istemesi niyetli birinin kulağına gitti ve bu size karşı kasti bir komploya dönüştürdüler. Lütfen bunu etraflıca araştırın. Belli ki bu, gerek 3. prense zarar vermek için planlanmış. Sıradan bir hizmetçi olmana rağmen
Saray hanımlarını köpekle korkutmaya cesaret edebiliyorsan, neden zehir koymaya cüret edemeyesin ki? Hatta belki de 3. prensin yüzündeki yarayı sen yapmışsındır. O esnada 3. prens senin kucağında değil miydi? Hepiniz susun. Hepiniz susun. Majesteleri, bu hizmetçi küstah olsa da aslında oldukça sadıktır. Konu 3. prens olunca, acaba diyorum, konuyu tekrar mı araştırsak? Araştırın. Emredersiniz. Efendim, bildirmek isterim ki, diğer her şey kontrol edildi. Ancak bunlar bugün saraydaki cariyeler tarafından gönderildi. Bu. Majesteleri, bu şeyde zehir var. Ben asla 3. prense bedel ödetmek istemedim. Ben masumum. Efendim. Hediyeyi gönderirken 3. prens rahatsız olur diye korktum ve dadıya özellikle kontrol ettirdim. Hatasız olduğundan emindim. Ancak ondan sonra dadı alıp götürdü. O sırada dadı zaten her şeyi kontrol etmişti. Bugün gelen tüm hediyeler benim gözetimimdeydi. Hepsi tek tek kontrol edildi. Yalnızca bir ara küçük hanım Jinyun aniden yanıma geldi. Bana 3. prensin bugün ne hediye aldığını merak ettiğini söyledi. Güzide Lady Fang, gerçekten harika bir plan kurmuşsun. Sadece köpeği salıp 3. prense zarar vererek beni suçlamadın, aynı zamanda gizlice ilaç ekleyerek güzel Zhao'yu kurban ettin. Ben sadece efendimin haksızlığa uğramasına dayanamıyorum. Majesteleri o kadar taraflı ki bu yolu kullanmasaydım güzel Şi'ün cezasını çekmesini başka nasıl sağlayabilirdim? Efendim, gitti. Artık nefes almıyor. Ben suçluyum. Jinyun'un kötü niyetini maalesef fark edemedim. Bu cadının hem güzel Şi'ye hem de 3. prense zarar vermesine engel olamadım. Hatalıyım. Lütfen beni cezalandırın. Güzide Lady Fang, hizmetçileri terbiye edemediğin ve 3. prensinin incinmesine sebep olduğun için unvanın elinden alındı. Sade bir eş statüsüne düşürüldün. Güzel Zhao, güzel Shi, hiç hak etmedikleri bu kaza yüzünden çok sarsıldılar. Kraliçenin onları teselli etmesi gerekir. Emredersiniz. Güzide, Lady Fang rütbe kaybettiğine göre, 3. prensinin onun yanında kalmaya devam etmesi elbette pek uygun olmaz. Kraliçe tüm saraydan sorumlu, işleri zaten başından aşkın, üstüne bir çocuk daha gelirse sağlığı bozulabilir. Hanımefendi şunu düşünüyorum, büyük prensesi kaybettikten sonra bir de bebeğinden oldu. Tabipler de söylediğine göre artık bir daha evladı olmayacakmış. 3. prens, bundan sonra hanımefendi Chun'un yanında büyüyecek. Sadece bir konudan bahsedecek oldum ama hanımefendi Chun bu durumdan karlı çıktı. İmparatorun emirlerini duydunuz. Kraliçem, bu benim suçum değildi. Gerçekten hiçbir şey bilmiyordum. Kraliçem, lütfen bana müsamaha gösterin. Ne olur beni affedin. Saraylı Fang, bu imparatorun şahsi emridir. Müdahale etmeye yetkim yok. Siz ikiniz bugün hiç suçunuz yokken bu felakete uğradınız. Çok korktunuz değil mi? Gidin ve iyice dinlenin. Yeni yılımız kutlu olsun. Güzel Şi. Kutlu olsun, kutlu olsun. Güzel Şi'nin ihsanı bunlar, hepsini alın. Teşekkür ederiz güzel Şi. Teşekkürler, güzel Şi. İmparator Hazretleri geliyor. Bu ne neşe? Elimi mi tutmak istiyorsun? Benim yeni yıl hediyem nerede? Nasıl yani? Geçen günkü genel saray ödüllerinden payına düşeni almadın mı? Ben sizin için bir yeni yıl hediyesi hazırlamıştım. Bunu kendi ellerimle diktim. Her şeyin yolunda gitmesini diliyorum.
Şu beceriksiz dikişlere bak. Gerçekten kendin mi yaptın? Ayrıca sizin için başka bir şey daha. Sonra söyleyeceğim, Zhao Hai sana getirsin. Hiç sonra verilecek hediye olur mu? Peki o zaman. Şimdi emrediyorum Zhao Hai sana getirsin. Emredersiniz. Öyle demek istememiştim. Seni gidi yaramaz. Ne zamandan beri kişisel eşyalarımın peşine düştün? Bununla ne yapacaksın? Takmayacağım. Yanımda tutacağım ki ona bakınca özlemim dinsin. Merak etmeyin, ben uslu duracağım, başkalarının görmesine izin vermeyeceğim. Olmaz mı? Halk arasındaki erkeklerin neden o tatlı dilleriyle şöyle dediklerini şimdi anlıyorum. Eğer gökteki ayı istersen bile onu senin için indiririm. Ne oldu? Sadece şunu düşünüyordum. Gelecek yılda sizinle birlikte böyle sıcak yemekler yiyip kar manzarasını izleyebilecek miyim? Gelecek yıl asil kahraman saraya gelecek. O gelmeden önce Zhao Yi rütbesine yükselmeliyim. Shenqing. Yine neler kuruyorsun kafanda? Dışarıdaki kar manzarasını izlerken aniden bir söz aklıma geldi. Bir gün birlikte karlar altında yürürsek, bu ömrü birlikte yaşlanmış sayılırız. Haddimi aştım. Benimle birlikte yaşlanmak istiyor. Fakat sarayda sadece İmparatoriçe bu sözleri söyleme hakkına sahip. 100 yıl sonra sadece o benim yanımda istirahat edebilir. Haddimi aştım efendim, lütfen beni cezalandırın. Peşimden gelmeyin. O iki cümleyi bir daha sakın söylemeyin. Başkaları duyarsa sizin için hiç iyi olmaz. Şu an ona olan sevgimin çok derin ve samimi olduğuna ve gösterdiğim bu büyük fedakarlığa gerçekten acıyor ama asla karşılık veremeyeceğini düşünüyor. Ne yazık ki hepsi yalan. Yine de tüm bunların benim oyunum olduğunu bilmesine nasıl izin verebilirim ki? Bunlar Moya ve Yulan kraliçe hanımefendinin, Güzel Şi hanımın imparatorumuza hizmet ederken ne kadar yorulduğunu bildiği için ve nezaketini göstermek için bizzat gönderdiği en yetenekli iki yardımcısıdır. Öyleyse kraliçe hanımefendiye nezaketi için teşekkürlerimi iletin. Güzel şey. Kraliçe hanımefendi, belli ki sizi o ikisi için bir basamak olarak kullanıyor. Mesele sadece benim yanım değil, başka bir yerde olabilirdi. Eğer imparatorumuz gerçekten başka birini arıyorsa, onu engelleyebilir miyim? Ama Hala gitmediniz mi? Gerçekten yazık oldu. Sonuçta ikisi de birer güzellikti. Shenqing, sarayında böyle kişileri tutmayı neden istiyorsun ki? Kraliçe hanımefendinin hediyesiydi. Haliyle reddedemedim. Kraliçe mi gönderdi? Durup dururken neden böyle kişileri buraya sokuyor? Resmen sorun çıkartıyor. Shenqing'in bu kadar cömert davranıp beni başkalarına itmesini istemiyorum. Eğer bir dahaki sefere beni bu kadar kızdıracak olursan, bu işi sadece bir öpücükle bu kadar kolay çözemezsin. Majesteleri, benden bu şekilde şüphe edemezsiniz. Son 2 gündür o iki can sıkıcı kişi yüzünden hem buraya gelmenizi bekledim hem de gelmenizden korktum. Kalbim çok huzursuzdu.
Az önce canını yaktın mı? Sıradan bir cariye olarak ben, majestelerini nasıl bu kadar meraklandırabilirim? Hata benimdi. Birazdan emir verip o iki kişinin işini bitirteceğim. Artık zor durumda kalmayacaksın. Şu an Yuan Ling'in bana olan tavrı, zaten merhamet ve suçluluk duygusunu çoktan aştı. Şu durumda, vaktinde mi durmalıyım, yoksa bir adım daha mı ileri gitmeliyim? Hala öfkeli misin? İlerlememek geri kalmaktır. Ben kendimi koruyamıyorum. Bundan sonra majesteleri, beni biraz daha koruyabilir mi? Ne? Herkes hükümdarın yanında olmanın tehlikeli olduğunu söyler ama siz az önce beni koruyacağınızı ve incinmeme izin vermeyeceğinizi söylediniz. O an anladım. Eğer benim mecburen kendimi korumam sizi bu kadar öfkelendiriyorsa bundan sonra siz beni daha fazla kollayabilir misiniz? Kraliçenin önünde sürekli kendini aptal gibi gösterip yeteneklerini gizlemesi, onu korumayacağımı düşünmesinden miydi? Böyle söyleyerek tüm kalbiyle kendini bana bırakıyor. Ya da kendi varlığını ellerime teslim ediyor. Pekala. Elimizi çabuk tutalım. Hemen onu hanımefendi ilan etmeliyim, sonrasında da Shaoyi rütbesi verilecek. Bu rütbeyi aldıktan sonra saray içinde hayatı artık bu kadar zor olmayacak. Kraliçe hariç kimseden çekinmesine gerek kalmayacak. Fakat bir de kraliçe var. Hayır. Daha fazlasını düşünmemeliyim. Güzel şey, dikkat et. Bu kadarı da fazla yorucu. Chunhua, şu saç aksesuarını çıkarmama yardım et. Öldüm ağırlığından. Ne oldu? Benden bir şey mi saklıyorsun? 3. prenses hastalandı. İmparator Zongyu saraya gitti. Akşam yemeğini orada yiyip döneceğini söyledi. Çocuğu görmekte saklanacak ne var? Önce benim için akşam yemeğini hazırla, açlıktan bittim. Yedikten sonra biraz uyuyacağım. Peki. Efendim. Efendim. Ne oldu? Efendim. Lady Lee yatak odasında yere düştü. Erken doğum yapıyor. Sarayın hanımı olarak nezaketen oraya gitmeniz gerekiyor. Orijinal hikayede bu 4. prens var mıydı? Hikaye yine mi yolundan sapıyor? Bunu kraliçe yapmış olamaz. Çünkü tüm umudu bu bebeğe bağlı. Lady Lee her gün onun tarafından öyle çok beslendi ki, asıl planı vaktinde doğum yapmasını sağlayıp, bebek çok büyük olduğu için annenin gidip çocuğun kalmasıydı. Bu nasıl mümkün olur? Lady Lee'nin erken doğumuna izin verir mi? Gerçekte kim yaptı bunu? İmparatorun bildirmek isterim, Lady Lee bir şehzade doğurdu. Hemen bana gösterin. Ödüllendirin. Lady Lee'in doğumdaki başarısı adına rütbesi yükseltilsin. Bu çocuk erken doğmadı mı? Neden bakınca vaktinde doğan bebeklerden bile büyük görünüyor? İmparatorum, arz etmem gereken bir konu var. Az önce Lady Lee'nin nabzına baktım ve Lady Lee'nin aşırı beslendiğini, fazla kilo aldığını fark ettim. Şans eseri doğum erken gerçekleştiği için hem anne hem bebek güvende. Eğer vaktinde doğsaydı, bebek çok büyük olacaktı. Ve annesi mutlaka gidecekti efendimiz. Son zamanlarda Lady Lee ile ilgilenen hekimi ve doğuma giren ebeyi, hepsini tek tek sorguya çekin. Kraliçenin işi bitti, sarayda dengeler değişecek gibi görünüyor. Hatırladığım kadarıyla Lady Lee ile başından beri. Kraliçe sen ilgileniyordun değil mi? Efendimiz, şahsen ben Lady Lee'yi iyi beslemenin onun sağlığına iyi geleceğini sanmıştım. Hiç çocuğum olmadığından sadece en iyisini Lady Lee için istemiştim. Olayın bu noktaya varacağını gerçekten bilemezdim. Kraliçe, neden diz çöküyorsun? Bu konu henüz netlik kazanmadı. Gelin hep birlikte sorgunun sonucunu bekleyelim. Emredersiniz. Gelen kişi Groom Yu. Lütfen beni cezalandırın efendimiz. O iki kişi artık yok mu? Kraliçe. 4. prens erken doğdu. Öz annesinden ayrılması doğru olmaz. Şimdilik ona Lady Lee baksın. Ayrıca, kraliçe senin yorgunluğunu düşündüğüm için yarından itibaren hanımefendi Chun harem yönetiminde sana eşlik edecek ve yükünü hafifletecek. Hükümdarımız huzurdan ayrılıyor.
Kraliçenin arkasında gerçekten de güçlü bir aile var. Bunca kötü işler yapmasına rağmen hala hiçbir şey olmamış gibi hayatına devam edebiliyor. Sen miydin? Sır diye bir şey yoktur. Eğer kimsenin bilmesini istemiyorsan yapmayacaktın. Eğer Lady Lee'ye kumpas kurmasaydın elime böyle büyük bir koz geçmeyecekti. Grumyu, hükümdar beni dışlasa bile ne fark eder? Ben her zaman kraliçe kalacağım. Harem üzerinde hiçbir gücü olmayan bir kraliçe mi? Saray meseleleri, Chen ailesi ve ana kraliçe hatırına şu an Yuanling kraliçeyi tahtından indirmeyecek. Fakat şu anki duruma bakılırsa, kraliçe artık tamamen süs bebeği gibi kaldı. Kraliçe bir bebeğe sahip olmak için şimdiye kadar bin bir plan kurdu ama şu an Yuanling, Lady Lee'in kendi çocuğunu kendisi büyütmesine izin verdi, üzerine bir de kraliçeden Lady Lee'ye göz kulak olmasını istedi. Anlaşılan o ki artık ona çocuk falan vermeyecek, sadece 4. prens aracılığıyla insanları susturmaya çalışıyor. Hikaye böyle dağıldıysa asıl kadın karakter saraya gelecek mi? Chunhua, bu yılki seçim listesini getir de bir bakayım. Peki. Bu yıl saraya toplam 6 kişi girdi. İkisi 4. rütbede, 4'ü ise 8. rütbede cariye. 6 mı? Ama asıl kitapta 12 kişi olmaları gerekiyordu. Hikaye gerçekten de iyice yoldan çıkmış. Asıl karakter yine de saraya girmiş olsa da diğerlerinin hiçbirisi tutmuyor. Anlaşılan olay örgüsünün kurbanı olmayacağım. Soylu Lady Shi, hükümdar bu gece sizi seçti. Hazırlanıp gitseniz iyi olur. Ama bugün yeni cariyelerin ilk günü değil mi? Bu adam ne yapıyor? Yeni kızların ilk gününde beni çağırarak başımı iyice derde mi sokmaya çalışıyor? Neden sanki hükümdar benim ve şu an Yuanling sadece sıradan bir eşmiş gibi hissediyorum. Resmen bu gece bana hizmet etmek için sabırsızlanıyor. Böyle düşününce şu an Yuanling'in bakışları bile gözüme bir hayli utangaç gelmeye başladı. Ne oldu? Normalde her zaman majesteleri benim yanıma gelirlerdi. Sizin beni bekliyor olmanıza pek alışık değilim. Bu yüzden kalbim bir an için derinden etkilendi. Bugün sizi yanıma tekrar hizmetim için çağırdım diye mi kızıyorsunuz? Beni düşünmeniz yeter. Siz yanımda olduğunuz sürece hiçbir şeyden korkmam. Ben buradayken asla korkmana gerek yok. Bunu söyleyecek yüzünüz olması ne ilginç. Tüm saraydaki herkesin şunu bilmesini istiyorum. Yeni cariyeler gelse bile asla senin önüne geçemeyecekler. Anlaştık mı? Anlaştık. Lady Shi uyandı. Peki, imparator nerede? Majesteleri çalışma odasına gitti. Şimdi saraydaki herkes, Lady Shi'in geceyi Qianyuan Sarayı'ta geçirdiğini biliyor. Bu durum majesteleri tahta çıktığından beri bir ilkti. İmparator size o kadar değer veriyor ki artık tüm sarayda hiç kimse bize zorbalık etmeye cesaret edemeyecek. Sözünü tutan bir adam gerçekten çok etkileyici. Dediği gibi bana arka çıkıyor. Majesteleri, bana böyle bakarken aklınızda aslında kim var? Bakın, resmen dalıp gittiniz. Aklımda başka kim olabilir? Majesteleri benim Zahua sarayıma geldiğinde sadece beni düşünmeli, sadece beni arzulamalı. Peki. Sadece seni düşüneceğim. Majesteleri, lütfen bana 5 çayında eşlik edin. 5 çayı mı? Gel buraya. Önümüzdeki birkaç gün maalesef seninle vakit geçiremeyeceğim. Bugün seninle biraz daha fazla kalayım. Nesi var bu adamın? Hem gidip başka kadınlarla yatacak hem de gelip bana haber veriyor. Majesteleri beni düşünmenize hiç gerek yok. Zaten hemen uyumak üzereydim. Bu yüzden size hizmet etmem pek mümkün olmayacaktı. Seni
Zao'yu rütbesine terfi ettirmeyi planlıyorum. Majesteleri ciddi misiniz? Ben asla boş laf etmem. Törene gerek yok. Birkaç gün içinde uygun bir zaman kollayıp gereken her şeyi ayarlayacağım. Size güveniyorum majesteleri. En başında haremde hayatta kalabilmek için onun duygularıyla oynamayı seçmiştim. Şimdi ise koskoca bir imparatorda bir nebze de olsa içtenlik sezebiliyorum. Fakat bir imparator daima bir imparatordur. Samimiyeti olsa ne değişir ki? Belki bir süre sonra içindeki bu pişmanlık duygusu uçup gidecek. Hayatta kalabilmek için yalanlarıma devam etmek zorundayım. Majesteleri epey bir süredir uğramıyordu. Lady Shi'nin rütbesini yükseltmeyi düşünüyorum. Sen bu duruma ne dersin kraliçe? Ben Lady Shi'nin rütbesini yükseltmeyi düşünüyorum. Kraliçe bu konuda ne düşünüyor? Lady Shi'nin çocuğu yok. Aile geçmişi de biraz yetersiz. Eğer geçerli bir sebebi olmazsa, korkarım ki bu rütbe artışı diğerlerini ikna etmeye yetmez. Sadece bu kadarla sınırlı değil. Tam olarak Lady Shi'nin çocuğu olmadığı için bilhassa gelip bunu kraliçeye sormak istedim. Majesteleri yoksa, bütün sarayda, Birkaç kişiyi mi terfi ettirmeyi planlıyor? Bayan Shun yıllardır büyük şehzadeyi eğitmekte çok başarılı oldu ancak hala cariye rütbesinde. Hanımefendi Chun o zamanlar art arda evlatlarını kaybetti. Şimdi de 3. şehzadeyi büyütmek için çok emek veriyor. Bu yüzden rütbesini Jiyeyu yapmayı planlıyorum. Shenqing sadakatle hizmet etti. Üstelik ben erkek kardeşini uzak bir göreve atamayı planlıyorum. Eninde sonunda ona bir borcumuz var. Planım, bolluk içindeki hasat kutlamalarından yararlanarak kendi doğum günü şölenimde onların rütbelerini yükseltmek. yoksa majesteleri, Lady Shi'nin kardeşini mi uzak bir göreve gönderecek? Majesteleri Shen Qing'e bu kadar çok değer verirken yine de onun erkek kardeşini sürgün ediyor. Onun kardeşi onca çabadan sonra İmparatorluk Akademisi'ne girmişti ama şimdi görevden alınıp uzaklaştırılıyor. Kariyerinin önü kapanmış olmayacak mı? Kraliçe, burada yanlış bir durum mu var? Hayır. Ne yazık ki Lady Shi'nin kardeşi çok yetersiz, akademide bile tutunamadı. Bu işle bizzat ilgileneceğim, majestelerinin içi rahat olsun. Artık majesteleri işi düşmedikçe gerçekten yanıma uğramaz oldu. Majesteleri. Önemli değil. Nihayetinde böyle durumlarda majesteleri gelip yine de bana danışıyor. Kraliçe olduğum sürece majesteleri hiçbir kararda beni göz ardı etmeyecektir. Çocuğu olmayan o aşağılık kadın nasıl kıdemli cariye olarak atanıp benimle aynı seviyeye gelebilir? Birini gönderip Lady Shi'yi takip edin. Emredersiniz. Bu cadı çok tuhaf. Bir daha asla bebek sahibi olması imkansız birinin bebeği olanlara karşı nasıl en ufak bir kıskançlık duymadığını anlamıyorum. Yoksa kendinin bir bebeği olup olmamasını hiç umursamıyor mu? Acaba? Git ve şu eski bebek engelleyici ilaç meselesini araştır. Emredersiniz. Görünüşe göre seninle konuşacak hiçbir şeyimiz kalmamış. Majesteleri hatırlıyor musunuz? Lady Shi neden bebek sahibi olmakta zorlanıyor? Tabii ki hatırlıyorum. Lady Shi'ye ceza veren sendin, bebek sahibi olamamasına sen neden oldun? Senin yüzünden olmasaydı, şu an imparatorun bu kadar gözdesiyken, nasıl olur da bir bebek sahibi olamazdı? Peki siz Lady Lin'ye ilaç meselesi için iftira attığınızda hiç düşündünüz mü? Ya o ilacı Shen Qing bizzat kendi kendine verdiyse? Ne? Vaktiyle majesteleri Lady Shi'nin ilaç meselesini derinlemesine incelemiş ama uzun süre bir sonuç alamamıştı. Saraydaki yeni cariyelerden kim bu kadar yetenekli olabilir ki? Kimsenin ruhu bile duymadan majestelerini bile atlatıp Shen Qing'e aylarca fark edilmeden o ilacı içirmeye devam edebilsin. Bunu ancak o kendi başına yapmış olabilir. Sizin gibi her şeye gücü yeten majesteleri bile aslında kimin ona zarar verdiğini bir türlü ortaya çıkaramadı. Bir kanıtın var mı? Kraliçe Hazretleri, her şeyi çok ince planladınız. Fakat nasıl olur da alt tabakadan gelen biri sizi avucunda oynatmayı başarır? Demek bu yüzden. Onca zamandır lütuf görmesine rağmen bir türlü hamile kalmamasının nedeni buydu.
En başından beri kendisini bana karşı koruyormuş. Ne kadar da sinsi bir kadın. Hamile kalamadığı için bana bir zararı olmaz diye düşünüp yıllarca gardımı düşürmüştüm. Sorunsuzca baş cariye olmasına izin verdim. Lady Shi, görevliler az önce gelip bildirdi. Groom Yu Fenyi sarayına gitmiş ve uzun süre sonra dışarı çıkmış. Düşmanımın düşmanı dostumdur. Şu an her ikisinin de ortak düşmanı benim. Kraliçe yakında harekete geçecektir. Kraliçe Hazretleri harekete geçerse, acaba ne yapmayı planlıyordur? Şu anda imparator artık kraliçeyi gözden çıkardı. Bu yüzden beni saf dışı bırakmak için başkalarını kullanmak zorunda. Bunu İmparator Hazretlerine bildirmeli miyiz? Daha henüz bir şey yapmamışken şu an Yuan Ling sadece benim bir sözümle koskoca kraliçeyi cezalandırmaya kalkmaz. Olanlar oldu bir kere. Öylece oturup bekleyemem. Kendimi kurtarmak için bir yol bulmalıyım. Majestelerinden ricam beni tecrit sarayına göndermenizdir. Çing çing. Bu da ne demek? Kumar oynamaya var mısınız? Bir imparatorun kalbi üzerine bahse gireceğim. Eğer kazanırsam bundan sonra artık hiçbir şeyden korkmam gerekmeyecek. Ama eğer kaybedersem korkarım tecrit sarayına girmem gerekecek. Kalbimde sürekli beni meşgul eden bir mesele var. Bunu söyledikten sonra majestelerinin bir daha asla beni sevmeyeceğinden korkuyorum. Bana söyle. Neler oldu? Odamda ağırladığım o ilk geceden beri, İmparatoriçe sürekli bana dolaylı yollarla ima ederek, majesteleri için bir veliaht dünyaya getirmemi istedi. O zamanlar henüz rütbesiz bir cariyeydim. Fark ettim ki, İmparatoriçe bebeği alıp annesinden kurtulmak istiyor. Nasıl böyle bir şey olabilir? Kendimi korumak için yapabileceğim tek şey, hamileliği engelleyen o ilacı içmekti. Kendimi korumak için, ben o hamilelik önleyici ilacı içmek zorunda kaldım. Ama majesteleri, yemin ederim asla Groom Yu'in bu cezayı alacağını düşünmemiştim. Kendi ettiğimi buldum. Artık asla bir bebek sahibi olamayacağım. Muhtemelen bu, hükümdarımı aldatmanın bedeli. Sizi bunca zaman kandırdığım için. İçim çok huzursuzdu. Şimdi her şeyi itiraf edince, kendimi çok daha hafiflemiş hissediyorum. Bunun hükümdarı aldatmak olduğunun farkında mısın? Buna nasıl cüret edersin? Majesteleri, lütfen beni cezalandırın. Seni nasıl cezalandırmamı istersin? Sopayla dövdürerek mi? Diz çöktürme cezasıyla mı? Yoksa kırbaçlatarak mı? Karar sizin majesteleri. Çok iyi. Gayet iyi, en azından henüz sürgüne gönderilmedim. Zhao Hua sarayından çıktıktan sonra neden bu kadar öfkelisin? Güzel Şi imparatoru mu kızdırdı? Sarıl bana. Eğer o ilacı içmemiş olsaydı ve Groom Yu ona zarar vermeden önce belki de onunla zaten bir çocuğumuz olurdu. Kraliçe olmasaydı, evet, kraliçe yüzünden olmasaydı korkup hamile kalmaktan vazgeçmezdi. Kraliçeyi azletmek çok zahmetli. Aklımı mı kaçırdım ben? Sadece tek taraflı olan Shen Qing'ün anlattıklarına hemen inanıp kraliçeyi tahttan indirmeyi düşündüm. Gerçekten delirdim. Ama o zamanlar statüsü çok düşüktü, endişeleri yerindeydi. Kraliçe çocuğu alıp onu ortadan kaldırsaydı, belki de kimseler duymadan ölüp giderdi. Yaşamak istemesinde bir sorun yok. Zhao Hai, sana bir şey soracağım. Eğer biri kendini korumak için bir sırrı senden sürekli saklıyorsa, bunun hakkında ne düşünürsün? Eğer bu durum ne bana ne de başkalarına bir zarar vermiyorsa, muhtemelen beni endişelendirmek istemediği içindir. Öyle ya, o kadar zeki ki, başkalarına zarar vermektense kendini feda etmeyi tercih eder. Efendim, Pekala.
Düşündükçe bir iyi yanını daha keşfediyorum. Bu ne nezaket? Seremonileri pek sevmezsin, öyle değil mi? Efendimiz, bana hala kırgın mısınız? Bir dahaki sefere böyle bir şeye sakın cüret etme. Bu seferlik görmezden geliyorum. O an sadece sizin ilginizi suistimal etmekten korkmuştum. Vay canına. Ne cesaret? Peki şimdi cesaretin mi geldi? Sizin ilginiz arkamdayken artık korkum kalmaz. Neyse ki bu kumarı kazandım. Görünüşe bakılırsa bugün artık yataktan kalkamayacaksın. Lady Shi, imparator geldi. Yine gündüz vakti gelip vaktini edepsizlikle geçirmeyecek değil mi? Haşmetlim. Çing çing. Otur. Efendim, sevginizi diğerleri arasında adilce paylaştırmalısınız. Aksi takdirde hanedanın soyu tehlikeye girecek. Çing çing. Saray meclisinden çıkar çıkmaz aklıma Zaohua Sarayı geldi ve buraya gelmek istedim. Efendim, bunları söylesem de az önce bir anlığına ben de korktum. Tabii ki ben de tek gözdeniz olmayı arzuluyorum. Şu dünyada hangi kadın, eşinin sadece kendisine ait olmasını dilemez ki? Fakat siz imparatorsunuz. Ne oldu? Beni görmek istemiyor musun? Bir hükümdarın gönlünü tahmin etmek güçtür. Fakat bir hükümdarın kalbi vardır. Neden aniden kendine olan güvenini kaybettin? Eski o mağrur tavrın nerede? Siz imparatorsunuz. Bu dünyadaki tüm güzeller size amade. Seni seviyorum. Ve bu sadece güzelliğinden dolayı değil. Haşmettim, biraz acıktım. Bana öğle yemeğinde eşlik eder miydiniz? Olur. Efendim, Bu yemek neden bu kadar ağır kokuyor? Saray mutfağında neler oluyor? Zahua Sarayı'nın yemeğini böyle baştan savma hazırlamaya nasıl cüret ederler? fakat bu her zamanki yemekten farklı görünmüyor. Ben kötü bir koku almıyorum. Nasıl olur? Daha demin kokusunu aldığımda mide bulantısından neredeyse bayılacaktım. Hasta mı oldun acaba? Ben galiba hamileyim. Tebrik ederim majesteleri. Lady Shi bebek bekliyor. Güzel. Harika. Tebrik ederiz majesteleri. Tebrikler. Lady Shi. Sonunda canımı kurtarmayı başardım. Hanımefendinin hamileliği haberini saraydaki herkese duyurun. Eğer Lady Shi'in karnındaki bebeğe en ufak bir zarar gelirse, Emredersiniz efendim. Anlaşıldı. sana gelecekte bir gün mutlaka çocuğunun olacağını söylemiştim. Artık bu kesinleşti. İçini ferah tutabilirsin. Hamileyim. Annem ve babam duysalar üzülürler mi? Yoksa sevinirler mi? Bu çocuğun babası olan Suan Yuanling'i yadırgarlar mıydı acaba? Bunların cevabını
hiçbir zaman öğrenemeyeceğim. Bu. Neden ağlamaya başladın? Ne oldu? Majesteleri, doğum odasına giremezsiniz. Evet efendim. Bir kadının doğumu böyledir. Lady Shi şanslı biridir. Ona hiçbir şey olmayacak. Hayır. Sadece bir bakıp çıkacağım. Doğdu, bebek doğdu. Tebrikler majesteleri. Nur topu gibi bir oğlunuz oldu. Hem anne hem de bebek gayet sağlıklı. Peki Lady Ji nasıl? Hanımefendi yorgunluktan bitkin düşüp bayıldı. Ancak endişelenecek bir durum yok. Çok güzel. Ödüllendirin. Hepinizi ödüllendireceğim. Önce Lady Shi'yi görmem lazım.